Mang Joel, at anayo, PowerPoint presentation nyo? Ada dito'y ading slide tayo. Okay. Ta dati tuding kada tayo topik ko kat masapul na kadagiti dagiti pangarigan. Well, sungad da. So, agi po yung kanmanong. Anya de? Again? Shakti agi present. Ada presentation nyo? Ada shakti agi present no pan. Ada mabalin nga sak no pati mangi present dito yan. Nyo, ada option nga share screen. One, share screen no ka. Okay, padasan kayo ng tanong. Sige. Makita yung kadmukan. Mayatan. Antay nga na, wait lang. Pag-share okay. Nakita mo po. I-anayalatan, slide view. Okay? Awagan ko rin sakbay tayo nga mga ni Sir Joel. Awagan ko ni Sir Mario na ito si moderator tayo itang nga mali. Nagkakalam tayo man ng kaabsat. Yung pagkamalan dito sa Pilipinas, may bano oras kahit aday ti na dumaduma paset ti lubong, siguro rabilan ta parpahon na niya. Kaya tayo malam, mati tayo pagsasaltaan at may panggap ti panagsurat ti fiction. Kaya tas na ako na ni Ana Tatay, diti nakasagana nga ag natulingan niya ag sarita ito ta ni Apo Principal Joel Manuel, sumarono ni to Apo Estela Stella Bisquera, bating kabi ko, baka Stella Bisquera Guerrero. Ken ni Apo Linda Limbawan. Kulong. Manin malipatat, dahil talaga na agad ibabalasan ko sa lagi ko. Di muna na agsalita ito panggiti topiko, ti karakter, ti kagagalad na kenti lokalidad, iyamamog kada kayo, ti malayong yan nagaget at principal ti Kadaratan National High School, Ijay Bakara, kasameten mamutay met siguro may isa na lang novelista, iti comics, kan iti prosa, kan kasameten short story writer, manmani pa, broadcaster pa, iso ti broadcaster ni iti broadcaster ni iti station, cable TV station, pati tinulungan ti Gomil Ilocos Norte, Gomil Pilipinas, yan kasanot iti DepEd Lawag City. Babayan dyan ni Superintendent Vilma Eda. Tapos dyan, dapat tayo mapagsasaltan ng kayong website, ipatakder kung nakumamanan yan. Iparangkon kada kayo, ipasublat kon kada kayo, mikropono kay Joel Manuel.
Jason na iti agnina ninong Mario. Panangi presentaryo ito yung ito biyang. Katamalem, iti dato'y umuna virtual dapayan tayo. Dito iti maikado serye, iti aktibidad tayo. Kat konkorak kat saan lang tatangal daw ti panagparang ko iti daytoy virtual dapayan ta adapay dua ano sigon kinapusek Jan Mario Neo akem tayo so just on iti agmina kadigiti kadwak mang tratar iti daytoy topiko may papandi pa nagsurat ti sarita kat amalem ni Madam Estela Vizquera Guerrero ken ni Madam Linda Lingbawan Gulong dagiti dua Gabriela ti panagsuratan ti sarita kay Ilocano kadwa tayo ket ti naipakem kanyak ito'y panang diskutir ano iti kinapod na characterization datoy dati panag kagagalad dayjay karakter ken kastamot ten dayjay local color wan iti akem tayo tata amo tayo ga daytoy karakter ket maysa daytoy kadagiti triumvirate ti sarita sa dayjay plot setting ken karakter na tayo iso ga kadagiti mangibagbaga nga anya ti umuna panunutem iti maysa sarita panunutem kadi dayjay plot wenno dayjay karakter wenno dayjay setting ala ket depende iti estilo dayjay nagpampanunot ka iti daytoy adda na panunot mo a karakter ket daytoy ket karakter tuntun uyam ket anyaman a sitwasyon kapalipasong ngalam iti daytoy a karakter amon ti aramiden no amum isona daytoy a karakter ket ako na ni ninong Mario tatay ga agpepeso do belistaken sursurat iti sarita ngem amin tayo nga manurat ket abo tayo digiti panaka ti mangparnoay iti maysa a karakter maysa nabileg a karakter so nga digiti ehemplo tayo digiti pagarigan tayo naggapo ka digiti pada tayo ang manurat kinapudno na ket usarekto digiti Madam Estela usarekto daytoy Auntie Rosie as maysa example ni Ma'am Linda datay kumakanta ay kanta ti bagit kas ehemplo tayo itata ketap na makarugi tayo nga rod ituloy tayo dati slide tayo no makita tayo daytoy ket inalaklaan mo iti internet daytoy iti press reader siguro no saan nyo ngayakar dati screen nyo kat madiyo makita ni Cabo Timot datoy naka-uniforme ni Cabo Timot no asin no ni Cabo Timot iso datoy dati karakter ni Apo Benjamin Pascual taga Sarat ket ni Cabo Timot agat nasikap datoy ni Cabo Timot so nga may ayatan niti agbasbasa iti banawag kadagiti panawen da Apo Pascual pagsipud ti kaadda digitoy a karakter a nakalalagip nga numampay alama ko na nga digiti sarita pinutputar daket digitay gagangay laeng ti may pagpakita ti biag ngem dagitoy ket nakalalagip agsipud ta ma-identify tayo nga addaan iti sikap digitoy addaan iti bukod a kagagalad nga no baliwan tayo dayjay kagagalad na ket saanen nga isu ni Cabo Timot nakalalagip daytoy ta
dati naudingan na ipablaak sa ini nga dati agkalay sa kat pinabirbirok da ni kaabot imot. Dati may kasar. Kat dati pa may nga sarita ni kaabot imot. Dati may papankin ni kaabot imot. Kat di pa may parit ti ag sila iti ag parti iti nuang yung nasikap mo't ni kaabot imot ta kada di nga pa nagpaaway da ta umaway iti official ti pili at inremedyaran na parang nakinasarita na Teniente del Barrio kapitan at napando nga ramid ti palabog jay dalan nga mapanidjay karayan at napando impag na day jay nuang sa jay kapilitan ang agsipod tayo maway mo di veterinary o kung natukol di sa kabinwang kapilitan nga maparti. Iso nga kapilitan nga nagpartida mo't lang itinwang. Numampay, imparit, ni Presidente Magsaysay, di Presidente Magsaysay, di pa nagparti tinwang. Dahil ni Cabo Timot. Ito ti Cabo Timot stories. Sumaro no? Dito kat nakapopular ito karakter di literatura Ilocana. Di kita usar, di kita aramatan tayo kada ito yung panag-lecture, di kita bukod tayo ti Ilocano, baybayan tayo di kita international example. At dati ni fighting pugi ni Macario Mangiros di Simbaluka. At makita yung dati kasla gurang, natayag, sa pala na utong, na rapis. At no, di kiti ladawan na di pag-ibasbasaran tayo, iti banawag, hindi ko at nakatatid na dahil sa pinna. At kasla tamat ti yang langanang, kasla pilat, ni Macario Mangiros. Ito pinagkatkatawa ni Apo Macario Mangiros, ni Apo Juni Bulong. Nang parnoy, kani fighting po. Kaya kastamet ten, ito'y may pabla kitatan, libro, ni Tikasinsin ni Macario, ni Aldorico Mangiros. Kan uray mampay saan nga iso ti main karakter ni Tata Ando, kat talaga nga popular mo ti Tata Ando kas supporting karakter kasmat laing kini Aldorico Mangiros at pasaray pa ure da Tata Romol ti Simbaluka ket daan-daanin kadagiti akem iti daytoy ket idi panawen ti idi nagkauna pampanawen ada di atong rungrong moyo ti atong rongrong idi dinabus napakapuspuskol pa laing dito magasin tayo manawag di atong rongrong idi takat nabayagan dito mix and fix pinarnoy ni Apo Kles di Rambaud di Apo editor ket ado pakatawa ti naited na dito ni mix ken dagiti dua sidekick na upat day ngam nagbalimbat na dati awan dati mesan ket ni Sol ken ni El Balo dagiti sidekick na dagiti supporting ken dagiti Dahenia kada Dinis ken ni Tikyang Tix ken ni Lilo Apong Uban. Right. Dati dari akob, dari Kiteria Kalangakan tayo. At kinapod mo na dati katladawan ni Katugangak detoy. So tinagbali ng modelo. Kiteria Kalangakan, dadlat tayo iti bit-bit. Kaya masabat mo, kas ka na ni Apo Kles Birambaot, masabat mo isuna, ang mga tamalakwan na ka. Ilaing na, nagkomersyo ni Kiteria Kalangakan. Ito yung padevay sa di Apo Don Clavio.
ipagpagarup na ti bagbagina kasla datay descendant wano in nabo iti Kastila agsipud ta nakasarak kadagiti impagarup na pag senyalan sa Diay Barayda nga isuna kat innabo iti Kastila kat isapol nga numapan na tuntunan ti kapuunan na nakadkadanan sa Diay Bigan tagabaliwag ni Apo Don Flavio ni Ilocos ket kinapudno na ti padron daytoy karakter ko ket maysa lakay nga Dios sa Lord napimusayen nga managpistok adatay managtabungaw idi ken managbado iti datay inabel idi lakay kinapudno na kat dati pay ket dingalakay ket iso di pay ket tagkugkog iti di sa Diay Baliwag so ti padron dati Don Flavio de Ilocos ket kastay na kunak masapol tayo ti slide kada ti diskutiran tayo ngayon niya ti karakter iti fiksyon irugi tayo ti karakter tangamin kag karakterisasyon dati diskutiran tayo kita ito daduma ket dadbigi tayo daduma nga elemento ti sarita ket no karakter ket may sa daytoy a tao no ayop no pinarswang may sa being saan lang na human being na daw basta adaan iti karakter nga gunay adaan iti na ikawas kinkwana consciousness ure man pay daytoy ket may sagayam nga ayop may sagayam daytoy nga balbalay may sagayam daytoy a kinapudno wenno anyapay abanag basta adaan iti consciousness nga kas mangyakto iti mabalin nga aramiden makapagpanunot makarikna ken makaaramid kay iti bambanag isu daytoy ket karakter ket usaran di manurat daytoy karakter tapno agakem aksyon agsao dialogue isa una tapno aggunay dayjay sarita segon iti balabala dayjay karakter ti magi-advance dayjay sarita ta saan man met nga maaramid daytoy sarita no awan ti saan nga matungpal digijay panakawarwar ti sarita no saan nga igunay dayjay karakter ti bagina no saan na nga isao digijay paset na aggunay ti sarita segon iti balabala mabalin amay maysa ti karakter ket kun natay a protagonist na ket makatakder lata kas sarita mabalin ati problema ti karakter adda iti kaunggan na wenno ti panakasinot na iti maysa natural a puwersa kas kumay iti pananguli na iti bantay wenno ti irurwar na iti maysa a bukayab mabalin wenno datay pagminasan mabalin naggidday adu ngaglilinnaga mabalin nga ti karakter dagiti karakter aduda ngaglilinnaga may sa kadakwada ti antagonist so main character dito mo ta jay protagonist kana jay antagonist main characters dito ket maparnoy ti series iti protagonist tay bida ken tay kontra bida data ti karakter at dagiti kita da nakon bida ken kontra bida najay bida isu na ti pagpusipusan ti sarita najay kontra bida laptedan na ti panagbaligi ti bida ket digijay minor characters sa kuna tayo mabalin atulungan da wenno mabalin da ako tulungan da jay bida wenno da jay kontrabida ket natulungan da jay bida tapno magunod jay bida ti
kalikagom na ket no tulungan damet jay kontrabida tapno malapedan dayjay bida iti panang gunod na iti kalikagom na. Ket no agparnoy tayo kadigiti karakter. Kasano nga ta ti panang parnoy tayo iti karakter. Ti panunutin tayo, kaya nagiti damagan tayo, sibiyag ka iti karakter mo. Diyan, nagsurat ka iti sarita. Ket sibiyag ka di, aggungunay ka di iti panunot mo, ket kas pagarigan, amo yung amin ti nangrona iti nobela aya, iti padpadasan nga surat iti nobela. No inrugi mo, dayjay nobela, ket adaan ka iti karakter, ket makikita mo na si bibiyag dati a karakter. Tas la surusurutem la tayo na. No anyaman na yung surat mo nga inaramid na, masapul nga ituloy mo, adan tumanan sumarunong aramidin na, ket kastamat data, kan kanayo na pampanunutem ket agbalin, akasla dati pan nakaaniniwan mo, dati karakter mo. No kaya tayo sawan tayo pan nakaaniniwan ket sana suminsina ken ka. Ket tunggal agsurat ka, makitam iso na nga gargaraw akas tao, makitam iso na daan iti biyag, daan iti riknan, daan kadigiti pampanunot, then daan kadigiti aspirasyon, digitay kayat nga gunoden, ket daan bat kadigiti daan bat iti rikna, masaktan no saan na magunod dagitoy. Kasjay, saan laeng nga dayjay bida ti kasjay, nudikat gipay dayjay kontrabida. Makita mat nga kas aggargaraw daytoy kontrabida. Ket amummat iso na. Iso nga dati may kadwa, amummat laeng iso na. Iso nga saan tayo amang parparnoy iti karakter tayo, saan tayo nga ammo. Tapno ti kasta aniyaman pasamak, aniyaman na pasamak, may pakaipasungal ngalan, pangipasungal ngalan. Saan nga pakaipasungal ngalan ha? Pangipasungal ngalan tayo, tada tayo matmirod ti creator, aniyaman na pasamak, pangipasungal ngalan tayo, iti dati a karakter tayo, masapol nga ammo tayo, ken maipadto tayo, no kasano, ipanaggaraw na, dati a karakter. Isa dati may katlo, may padtum kadino anya ti aramiden na sitwasyon na nakaipasungal ngalan na. Kasla ni bakit ni Dr. Kiteria Kalangakan ket agsipud tam ammo tayo basta no maipasungal ngal iti sitwasyon at mamit na ni Dr. Kalangakan ket ada pamurpurmutan na no aniya tinagan na ibagano latan na dili panunot na ket no kumano Mister tagalikod kumaday jay nagan na dayjay makasagang ni Dr. Kalangakan ket namaem nga panaganan na dayto iti tagasango kuna na ket ipadag ko na ti reader iraranta ta ni Dr. Kalangakan ni gijay wenno saan uray siyak nga author jak masungbatan ni iranranta na wenno saan ngem kanyak abyang basta dayjay ti reaksyon ni Dr. Kalangakan ket no kas pagarigan ko kas pagarigan kwadrado kuna ko majanagan na ya ket sika triangulo kuna na ni apo ni Dr. Kalangakan basta dayjay ti reaksyon na jay motive na mabalin nga saan ko nga mabalin nga saan ko nga ammo jay motive na kasjay ta amo yung amin adda digitay bagbaga tayo nga open for interpretation ti reader. Amo yung datay karakter ni iti Pepito Manaloto. Pepito Manaloto datay driver ni Pepito.
Driver na tatay. Kat dati nakabakbakid na nagwapo. Lalaki. Kat ano tayo baklaw na saan? Dayjay ti open for an interpretation nga mabalin nga exploitan ti author. Okay. Ngam among kaditi linaon ti panunot na. Mabaling nga kunayo kat atay nga rod nga di mo matambo ti linaon ti panunot na ni Dr. Kalangakan. Dayjay. Ada ambiguity na dayjay. No pampanunutan ng iranranta na daytoy wenno saan ngam siguro ada di kita panawan nga malipatan ni Dr. Kalangakan dayjay talagnagan ket no anya tinapanunot na isu dayjay ti dayjay umadas isu dayjay ti sauna amom ka diti marikrik na masapul nga amo tayo ti marikrik na daytoy nga pinarnoy tayo karakter. In other words, masapol nga amo tayo amin. Amo tayo amin. Nga kaslatay ko na tayo iti psychology. Datay Johari window na dan sa itatay. No pamilyar kayo kada tay Johari window adda day area nga saan tayo nga amo. Hindi tayo kaslakas jay datay talaga nga saan tayo nga amo. Mauray mampay da tayo ket saan tayo nga ammo makasjay dayjay ket mabalimot nga aplikar tayo kada ito ada digit tayo saan tayo nga ammo iti karakter tayo no mampay ibaga tayo nga ammo tayo thoroughly ti karakter nga kasla kada tayo mat agsipod ta ada digit tayo area nga unknowable para kada tayo iti bukod tayo abagi at damat digit area nga knowable para iti karakter tayo. Dayjay. Ket no agpaypayso nga dati being. Amoy dati being kun tayo ket dati basta direct na makapagpanunot at existence na existential ken makapagpanunot ken adaan iti bukod na sila tay being muna tayo sila dakararwana kastamat nga rod no being detoy kaslamat ka tayo okay sano nga iladawan mo ti karakter mo mabalin ba ben ti direkta panangiladawan mo panangiladawan kuma sano nga iladawan ba di taga ti Ilocano sorry sano nga iladawam ti karakter mo kasano nga iladawam ti karakter mo. Mabalin nga iladawam iti sitwasyon nga ayan na. Dati tay kan Madam Estela. Mani po diti balasang manen ni Auntie Rosie. Dayjay dati panang iladawan na ni Ma'am Estela ti daytoy nobela na. Ti daytoy umuna pa ilaen. Panang ngirugina iti nobelita na ket may sa daytoy sitwasyon nga nakadeskribiran ni Auntie Rosie simgarak ang nakasayop at nasayop na nga bangbanglo ket agsipud ta kapatpatay kalkalnuod kun natay ti Ilocano daydi asawa daytoy Auntie Rosie iti pagarop daytoy narrator nga umay agar arya pasaray kupitan na kami idi iso nga timmaray nagpasalas iso na ket nagadanti kigtot na nakakita kini Auntie Rosie ket dinescribe na tayan ni Auntie Rosie makin inisa mitiladawan na ti pagatawa sa ming ket nagbangbang lugayam sa pala nag-shorts iti umal-al at di naman laibain una na nga display ti pang-or butoy na dati bugi ti gurong na dadakol datang iso nga kasla pang-or sila dati pang-or ti amoy man dati may lagdadawan ni kita caveman siguro kasjay
nung muna ta dadakkel dagiti gurong na kanto mangnayam dagiti lupuna. Pagsisimbalod pa dagiti bamban dagiti gurong na. Ado ti nyari ti bamban na ado dagiti urat. Jay gurong na. Dayjay nairugin, dayjay nibelita na. Kat makita yu diyan na describe dayjay. Kat anya nga karakter ni Antirosi. Gayam rumorto nga babagbaga jay sumayet kadadaamin at makita yu dito rugi na pailaan kalnood ti saampay nga arig di magdaga tila kay naket adagtuyan nga pagpadasen na ti agpaseksi pagpadasen na nga ta manen ti sumilo manen ti sukat dila kay na dinagawan kasama iladawam iladawan mo. Mabalin babaen tinaglaok a dialogo ken aksyon. Adayo akpay manipud ti kadena de amor ni Kles B. Rambaod. Itaan tayo dato'y paset ti kadena de amor ni Kles B. Rambaod. Adayo akpay ng mangmangig kunti ariwangwang ni nanang iti balay. Simangpet gaya na nagapu ijay ili anang gatangan na itinayon tiyatang na inton rabii. Bisperas ti piestat kararwa ita. Damanang sita manang lumingken Jenny ti ungtan ni nanang. Analat kinwayo ning gayad ni nanang. Dimat inupran ti diket ayasita di kay pay nagdalos awan pa isong road diyo pay inugasan ti paryo. Kaskay matla di babain nakadagdag senti paddak ni nana nga nagpakusina. Madamdama pa'y nagpalakupok ti danom iti bangsa. Ala di kay malagub-ubran isot kayat yo. Ingkay managawaran, wano ingkay managpamanicure ta isot amuyo. Ayan, ti Rugina. Kat kunatayo itay, mabalang tinaglaok a dialogo kan aksyon. Nakita ya, sumangpat ni nanangda, tanapan gimatang ti nayon ti iyatang na into rabii, bisperas ti piestat kararwakat. Dito kat natay, recently, nagbinatay mat, dito'y itilakay na anang liplipot king kwa na nang baybay akadakwa dahil so nga masursuron digito'y kakabsat tano apay nga eto na palaing dayjay lakay na tinipliputan da so nga pupungtop gito'y dito'y di umot inup dayjay panangibaga analat kinwayon dayjay dialogue na ket numampay later to pay dati local color gaw isan tayo mot dito yun muna iraman tayo mot dito yan tangad laad da kada ito'y dati local color ako na tayo makita tayo dito'y dayjay panagsarsarita may isa ka dayjay mangibaga iti local color dayjay panagsarsarita ket kinapudno na ket ibagak token ngami bagak itan at ti local color kinapudno na awan met ti sarita iti Ilocano nga awanan nga saan apaset ti local color. Pati definition ti local color ket kinapudno na ijay America idi nang rugi kas regional literature. Ket ti purpose na tapno ma-preserve ijay kostumbre ken dagiti awawid, kadawyan, kultura ken dagiti lugar other than the cities ijay Amerika. Usually, ijay parte ti Mississippi, the Mark Twain, ito, the Steinbach, the digiti novelista, iso da digiti nang preserve iti local color. Ket isong nga kunaan tayo nga ti Ilocano, amin kinabuduna nga pinartot tayo nga Ilocano short stories at daan iti local color.
makita tayo kada ito'y dialogue na dito, dito'y panangi sa una. Di kay malla agububran, isot kayat yo. So, nakaungat naungat. Untan na ida, agpapauyo ni nanang. Agsipod ta saan da makikooperar dito na anak na. Kat agsipod tagpapauyo damat di kiti anak na ta nganid kat kasanumat nga binaybayan ti amada ida tada pa sa lang ay ayatan ni nanang daayang ni ta day di tatanda. Ngam aging gagayod o dinabat lang akat kapilitan nga agsipod ta ay ayatan damat ni nanang da nga pandamo la sinuro di panagatang ni nanang da. Ta daya ti mangipakita iti uray mampay nagbasol ti maysa ket pamilya dahito iti maysa nabileg sarita maipapan iti pamilya wenno kaamaan ko na tayo iti Ilocano kinabileg ti kaamaan panagtitipkel dagiti nagkakadara uray mampay kasano ti regrigat na. Okay? Dati makita tayo dito. Iti manipod iti ay ni Reverend ni Ariel Estabag, ti nobela na. Expectaran tayo nga agpadi dati kata last pa kitin hampay nga naordenan. Dito Reverend ket kuna nakit ding rock and roll father Jack Talapdan in Westa tinagpukot atangan nagpukot kadatangan na patugangan ken pasiraw it ken nakatudo atamudo ken kikit iti imbaga ni Father Emil tinabit pay nabutusan na provincial minister the order of friar minors pagkamahingat kita inyo aya ket dati ket agpadi ket rock and roll kuna na so nga naisabsabali dito, naisang sangayan. Isang sangayan. Sa bali dito, yung reverendo. Anong assign namin dito yan? Dito nagkukot atangan, kunana, then patugangan, ken pasiroit. Nakababali gito Then, nakatudo yung tamudo, ken kikiti. Anong assign na lang? So, dito tayo rock and roll. So, rakista dito na padi at kinapod nun at pinagbaliw na dijay simbaan na basitan ti makimismisa idi ngan pinagbalin na babaan ka digiti proyekto na pagpatakder pa iti piskarya ken pinagbalbaliw na ti lugar babaen iti dati pamati na iti rock and roll san babaen iti unique wano na isal-salomina. At naman na ito sorry, copy-paste naman na ito Mabalin, ababayan ti pampanunutin ang mismo ti karakter. Manipod iti men na ti maysa amanurat iti pupusay na iti maysa na daga ang malem ni Roy B. Aragon. Ada dati kapot nakalamlami isaya ket pampanunutan dati narrator no kasano nga paksyater na kano jay lambing isang ko na paksyatek kaman dati alami is siguro umawet ti lambing ko no ado di kita in numerate na dito yung nangalak ti maysa inna ki jay tugay garaw innak man mangan iti 80 pesos a serving, tay aglat-latak ita pansit batil patong. Ijay Shirley's Pansiteria. Tay nagabsuunan iti nagaduan na igisara giniling nga karantinuang ken natadtad nga naadobo adalem ti baboy ken nabingga-binggasan iti naadobo nga utek baboy isot pa kay duman na iti amin na batil patong ti tugay garaw pansit utak kunada nga isot pagsikatan na. Nakaimimas tanakanan nanam ako nam nuwarek-warek na ramasan iti fresh nga utek. Ikak iti nga malukong anagalip sibuyas anayob periti soysos ken tubog kalamansi siya na redisan iti ado na artem asili sa iro. Kita akman no jak agbara. Bulo na kita yellow red horse 500
lami sa mga taditi barat akitain no di uray la di kasla bumegkang pipilit-pilit ko. Diyan, di pampanunot, dito'y narrator. Ato pa pampanunot na. Ito panagmen namin na iti natagaan. Malamon na lang ismat dating parte. Natural pa nang iladawan iti karakter, babaen ka digiti gagangay kumalay nga pasamak iti biyag na. Kasanumot dito. Gagangay kumalay nga pasamak, kasla ko madya panagriing. Agriing kaya, dati makariing ka tibigbigat. May advance na jay sarita, babaan iti dito'y simple ko mga panagriing laang gagangay nga pasamak. Kat madiskribir, kat mapapag na dayjay sarita. Nga agtong palto nga adto development dayjay plot. Nalukag ni makarayo iti nagdadanggay akutak ken taraok dagiti tatapwak amanok iti sangat ti bayabas nagruyag iti batog iti silid na. Naginat ket nagdawadaw dagiti kaweng adapan na iti papag. Nakalawlaw ti suyaab na kimita iti bingi ti tawa. Kita dayjay pa nakadeskribir na ket simple lang nga panagriingem. Nakita dayjay panagenat na ket naipakitan dayjay kaweng adapan na. Nakalawlaw ti suyaab na kimita iti bingi ti tawa. Mariwat pay. Nalagip na ket inawid na naburburay-ray na salaga na sana kinaplepan. Mairidep ko mamanen di mangid na sarat-sat ti ko sina nagkiraos ti tiyan na, idi masayop na ti saya musong ti matuntuno a manok. So, makita yung ni makarayon agreeing ko man, maturog pelaan. No makaangot iti matuntuno a manok agad kapilitan. Inkusay na tigaritan nga oles na sinayan anat ti bigmangon, nagropangit. Nasakit pa lang nga mabanat dagiti piskal na. Apay nga nasakit nga mabanat ti piskal na. Kit makita yung manan dito tilaing ni Apo Johnny, no kasanong nga ilaga na dayjay napasamak, dayjay una napasamak. Nagsipod iti kabubuksing. Nasakit pa lang nga mabanat dagiti piskal na ken kasla adag bitbit iti patong na. Isumit nga daman abtog iti parangan asinaron o ti banang S nila kay Ando. Nila kay Ando mo nagbanang S. Sarya, riingay mo na karyaw, masapula sa payan na tagot, at tadalaban na numalim no bigat, kinanati amanan. Dati ti pangrugyan dayjay nobela, fighting pugi. Kat anya alaban dito, gayang boxing, masapul na ti agwat-wat. So, dayjay. Dayjay ti panangiladawan ni Apo Johnny Bulong. Kat na-describe na tada duma kini makaryaw nga nagdawa daw diya kawang. Sa nalawat ti suyaab na. Okay? Mabaling nga dawan ti karakter ti bagina. Depende nga min dayjay panag-describir tayo no yan natok dito iti punto de vista. Siyempre no punto de vista ka first person at talaga nga dayjay narrator talaga nga mabalin na mga describe yung bagina sa lang nga dayjay makita na i-describe na. Mabalin na met nga iraman ti komentaryo dagiti dadduma ken kuana. Manipod iti nalakalain no kayat ni Rolando A. Seguro Jr. Awat-awat ti baso ket dia iso ti eksperto awan pilpilyet ka brand basta malidok. Ngem amo ka templayan ti inum ko. Amo yo nalaing ni Apo Rolando Seguro ti detoy. Ket makita yo daytoy panangrukod na ya dagiti linya na technique na ada tiddag ada baba. Kada ito nga paset. Awat-awat ti baso ket dia iso ti eksperto. Awan pilpilyak a brand. Basta malidot. Ngem ammo ka timplaen ti inum ko. Na duma-duma met ti sigarilyo a papaasok kay numapanak makisala wenno na dapadayang atendara. Pagpanglaing ko nga iparada ti Winston wenno Marlboro. Ngem no dakla iti balay wenno karuba wenno iti talon. Kontento ako ni champion wenno pick. Napadasak pa idin tila kampana. Musugal, lins kanya. O dyan, nakita mo na, daman ababanan. Ginum ko laingen, tamaramanak tayo. Maramanak pay. Ado ti errado da ti slides ko, absat ta, income kamakam ko dito, talugayam dati akum ko, kada ito adap ayan. So nga dapat dua.
Mani po iti kantak ita ti bagit ni Lindalin Bawan Bulong. Masurigak ti pakabuklat iti pagatawa sarmin. Sumken pala iti bain ken panagdabak iti bagit. Describe na yung bagbagida. Dito kadi alanga naglatak ken bimak nang iti ababa panawen. Artificial apo daw nga inted tinuan niya la ditan a chemical a pagpalinis iti kudil. Pandekak lang aro den narakab ken nababapay iti patong ko. Anya ko mata attraction ti rupak, abos takas la sukol nga uong ti agong ko, adi marimedyan ti no sleep, panakkelen pa itiniwat ko. Alawen, awan ti perdi ang ngipin ko, tama nagkura bak iti bayabas, ngayon tatakkel mat digiti pamarang ko. Ado metket diti may bagbaga nga adda kayaw kadagiti mata, tapos la kano mata ti Bombay. Ditoy, teko na tayo, dati pa'y maibagbaga digiti daduma ket inraman na indatoy paragraph. Datay komentaryo digitay others kung kuana ket balim mong iraman kadetoy. Hindi jay komentaryo ibukod mo magi. At damat direkta pa nang ipresentar ti author iti karakter. Kitaan tayo dati manipod iti kolorom ni Reynaldo A. Duque. Direkta nga ipresentar na. Iso ni Pedro Calosa na numo aman nalon, natayeng-teng a kayo manggiti kudil na. Binuli tinep-nep ken makakeset adarang ti init dagiti piskal na. Pinasintak dagiti makaalyaw a padas ti isip na. Ket gaputa addaken kuana ti maris ti daga na ibilang adasi iti ikob ti gimong naggarawan na. Direkta na dinescribe na dito. Impresentar na ni Pedro Calosa. Panagkunat ket nalpas tayon kadagiti pagarigan tayo ket makita tayon adupay digiti duma pamuspusan no kasano ti maipresentar iti daytoy ngem panagkunat ket agdepende dayjay iti dayjay napilim pay nga punto de vista ket no dayjay first person nga kunak ket mabalin mo nga kaplitan nga de karakteristik sasyon mo ket no bagim ti main character aket mabalin agbalin ka nga aw-aw. Slag balin ka nga aw-aw datay lastog. Dayjay ti maysa nga epekto na. Ket kasjay ngem ala no ti maysa kadigiti panggep mo ket agpakatawa no mangkiki ket mabalin mo yan. So nga mapantayon iti kabukbukudan agarit ti lugar. Alakas na ko nakitatay, dagiti local color ako na tayo. Iso ti elemented fiction ken dado nga agtalimudok kadagiti karakter, dialekto, kostumbre, topografya ken dado nga pay apagilasinan iti maysa a lugar, maysa a diso lugar wenno rehiyon. Ket kunata itatay awan ti fiction iti Ilocano asaan a local color. Makita yun, narigat nga i-translate, digiti sarita tayo, iti Ingles. No i-translate tayo digito, mapukaw, digitjay, daddo mga elemento na. Kasano nga i-translate mo digitjay sarita kas pagarigan ni Apo Gles Birambaod, ti Cadena de Amor. Ingkamalla, tikayla. Kasano nga i-translate tayo digitjay iti Ingles, asaan ang mapukaw, digitjay, dialekto, dialekto mo yung pinili akat nagrona pa no jay kaspergan pinili uno bigan dati setting na dati istorya tayo saan tayo nga maiyal lati dati local color iti sa bali a pagsasao so nga marigatan tayo so nga nagkunak nga talaga local color ket agistay iti maysa regional literature. So awan ti pinarnuay tayo iti Ilocano literature saan a local color malaksid laeng nga kadagiti no nagiti na i-translate nga naggapu iti sa bali a literature na naisurat iti Ilocano. Local color amin digitoy. Uray man pay digiti sarita ni Apo Ariel Tabag iti syudad. May iti Manila ket digitoy ket talaga nga local color digitoy. Ma-describe digiti kalkalsada ken digiti pagtagilakwan ken digiti aminan. Iso nga
nagrona digiti Sarita di kasi na ko kita tayo ni Cabo Timot. Iti San Miguel. Taga San Miguel ti Sarat. Ket ni Kiteria Kalangakang ket taga Quaisona, taga San Guillermo nga dito ket fiksyonal nga lugar nga iso ti San Nicolas. Taga San Nicolas ni Dr. Kiteria Kalangakang. San Guillermo. Dagiti taraon, dagiti lang ti kalsada, dagiti klase ti balbalay, dagiti klase ti negosyo, dagiti mulmula iti lugar. Isu nga kunak awan ti pinarnoy ti Ilocano saan a local color. Detoy, kinapudun iti American fiction saan may parparnala iti local color when original literature. Isu dahito iti sentro ti fiction da, takayat da ata ginayunan iti bambana iti fiction da. Ito iti naibarat tayo. Kasano nga ilaga tayo? Masapol ang ipagagangay. Kat gagangay nga nagado tayo aman nurat iti Kailukuan. Kat no ang nagsurat tayo, kat setting tayo sa jay lugar tayo. Kapilitan at the local color na. Ijay, adati ijay Simbaloka, adati ito, adati ni Kapitan Romol, adani Lakay Ando, ni Bakat Sariya. Ijay nga makita tayo dagiti karakter, makita tayo pa ijay kaaduti nuang, jay adapete sirkan sa jay nga na datay agsumbangir ket nyog na dijay. Basta agsurat ket sarita fiction at setting na ket ti lugar yo ket mairamen mo iti bambanag bita adan local color na. Masapol ano si Regen no apay nga daday ta local color agsipud ta makatulong met amang yabante ti sarita. May sa iti element na nga ro daytoy local color. Kas na saon adda iti character iti setting ti local color. Mo kasano parang rangem adda ken ka akas author. So nga kumita tayo man karits magmanong example. Gagangay a description namang kapag na iti sarita mutlaan. Kitaan nyo man data. Detoy ni tidalag ijay rangat ni Rudy G. Pajos. Di gagargaraw di taha, dentor, na makita nga agpapay sa nyas mulaing kanyak. Amumet yan ti kinaatap ti kijables dalag. Kita yun yung kijables. Dito yung dialogue dito. Han nga anak kijables. Kuna na. Masapol mapaltugan taitan, narigat na da sa bali ang makaala, kinuna ni Manong Pidong. Nakasanggir iti puon ti dandani mo iti pang-anyog iti surungen alauden ti balayme. Dandani mo iti pang-anyog, local color datang. Nakasanggirak mo iti puon ti duugan na santol at dandanin alun-unin ti karayan. Itaypay kapag padigos mi kadigitinuang mi ti panang sibsiblok mi iti tatapaw ti ang anakan, dalag. Kaya pa nagpadigos lang yun itinuang. Kat ipakpakita na ti local color iti nagado a lugar iti Kailukuan iti ita da pelain iti agkarakan itinuang. Iti rangat ama iti rangat ana iti pang-apuon ti sangaremmeng akawayan a paset pinapuskula kinawayan ng ken kabayugan iti igid ti karayan. Makita tayo iti Kailukuan ti kaado iti kinawayanan ken kabayugan. Kailukuan kan ijay hanmat na Kailukuan natin no siguro ijay ko dito Santa Teresita mutlaan. Ijay Cagayan. Yung dati ti setting ado ti kawayan iti Ilocos ado ti bayog. Ket nagrona kadigid ka panawan. Natukay kami di adag kanab surit danom nakita mi iti no baga nga anak ti dalag agsikwa iti puto ti aragan kinaramot ti water lily. So, data i-setting na. Ti setting na yung local color. Kastamot in the dialogue na. Manipo diti alias Mulmulloong ni Jacinto Bide Peralta. Saanen ang nagtagtagarin ni Mulong tad pinto man ket kasla politikon ti ama nga agdupla. Imulog iti kawayan nga agdanda. Nang ro na kadigid nga panawen di mga putar reto
Dahil ipakita na, dahil local color, ipakita na pwede dyan time period. At itatangkat naawan mo tanti, dito'y kawayan ng dan. Nagturong iti sarosar ang nakaipak niyan, ti kuribot. Tas jay tayo, ipak niya tayo, dagi jay gamigang tayo, kat ipan tayo jay sarosar, kada ti kuribot, insakbat na ti kuribot. Dinagas na ngayon aprusan ti mabagbagi ti bumakyat anuang da, nakaparngit iti sirok ti duugan na nakaimito da. At dapat ada di kita manalon nga kasta ti gagangay na sare sutilen na dayay anuang da. Ket nakaparngit ket anak ket ngarod ti aramidon diyan anuang na kulagtit tinuang iti panakakelat na. Bimaringsot anang sao ken nimulong. No padasam ng sutilen tinuang ket talaga nga sangun na kamo sa nakapang-esan. Sana kanto kusilapan. Kari na ba nuwang il na dagiti sarana. So nakita tayo nga talaga nga dati ket scene aya eksena iti nailukwan. Ito yung kaadatinwang. Dati kita daduma pay, adapay ko man dagiti example nga saan tayo ada tayo. Anipod matlaan ti fighting po gina. Dapat oras tayo, Apo Mario. Pag tungraro, kailangan. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Kapag tungraro, kailangan tiinit, itibukot, tibantay, timagong, yung nadari pespesyal ni Makaryo. Pumarasapas, digiti po, tigarami, amadalapos na. Namimpaten arinikos na tipurok, amurmurayan, digiti taraok, ken ungik. Makita tayo dayay. Ipurok pagtartaraok ka na gungik di baboy hindi pa nagbaliw ti baluyan at rayna iti alubid ti kimraang pasayak kimraang pa di pasayak awan ti ganun na nagbarikis ti kinabagatan na pingir ti kabalbalayan nakataltan ni Aldong pati Miguel iti pugpukaw ng asok sigarilyo iti batog na pasaray ben natin ti pastor na ti magi awagay wayway na ket kunamblan no maregmeg ti pirak dagiti agwar si alinnaho kadagiti ruot mabautan ti tali. Net dayjay nga description na nakita dayjay no ado datay mawagwag kumakas pagarigan ti parbangon daton. Bigbigan. Mawagwag dayjay linnaho ket uray lang makita mi rainbow. Ken daytoy nailadawan na dayjay pagjagjagingan ni Makaryo nga awan, very unique dayjay sadyay simbalo ka. So adupay kas nakunakon mag-describe ka iti lugar ket ito yung talaga color. Masapul tay mabalin mata marik na tayo dayjay marik na tayo. No kasanot ti dagaang na, kasanot ti pudot na iti dayta lugar. Parigan mi tugay garo kapudot na. Mailadawan tayo kasano ti pudot ti kapudot ti sumalog iti alauna iti malem iti Hunyo di namin nakapudpudot dayay panagraraap no napadasa niya din nagraraap nakapudpudot dayay nga panahon iti Hunyo tangamin talaga nga tindot dati init dayay himaraman tayo speaking ko dito, figuratively dito, kimaramanan tayo a kolor. Raman. Anya ti raman na, dito pinakbat. Anya ti raman na, dito pinapaitan. Anya ti raman na, digiti foods, digiti taraon tayo. Kung digiti maangot tayo. In other words, amin nga senses, dito, usaran tayo, ipangiladawan, iti tapno maiyabante tayo dayjay sarita tapno mailadawan tayo dayjay lugar at masapol nga usaron tayo di description di adjectives tayo then kastamatan dayjay panangiladawan tayo dayjay karakter okay ket panagkunak ket daytan ti dapat misa relasyon ti karakter, ti karakterisasyon, ken ti local color. No, apa yung interrelated dagiti karakter, babaen ti na insamayan na pan nakaiparangda, tungpalen da, dagiti rekitito ti local color. Wamat, no, alaan tayo dagiti karakter,
Ang rona dagijay ano datay libro datay collection ti short story time Winesburg, Ohio. Kadayay international ayan. Makita digijay makita digijay characters digijay. Makita ti kalkalsada da, makita ti luglugar da, mailadawam no siya sinno digijay tao nga the personalities that inhabit the place. Makita mo lang ro din lugar da, makita mo pa digijay karakter nga agbibiyag iti dayjay lugar. Nagbibilag digiti ka, no? Badi tayo maliklikat digiti international digiti the piece of string. God sees the truth but wait. So digijay nga classics, ya. Ket nakadado digiti the piece of string makita mo day bagbaga na diya nga banking na diya panagna di dayjay men dayjay character diya ta nganing ket dayjay panag kuana ti arado kung kuana bijay. Dagiti nakalalagip a karakter iti literatura tayo pinamaris da pa iti local color ni Ilocano. One, ado da dagiti nakalalagip. Ket talaga ni fighting pugi iti maysa nakalalagip iti literatura tayo. Ni pay ulit iti Sergio. Ni Jay. Ni ado pa digiti karakter napipigsa. Nang runa digiti karakter digiti nobela tayo. Talaga ngamin nga digiti nobela ket larger than life digito. So nga makita yo nga no agbayag dayjay nobela ket nakalalagip daytoy a karakter. Malaglagip iti Ilocano. Ken kastama ton nabuyugan iti local color. Ken i dublik manan it reflect nga awan ti pinarnoy tayo iti Ilocano asaan a local color. Ket dayjay ti siguro nagpatingganan kakabsat ito'y diskusyon ko itat malem at musumublat iti dagduma. Ket agyamanak kada kayo amin, agyamanak iti Gomil Pilipinas, agyamanak iti organizer, ti host ti Gomil Ilocos Norte, iti daytoy program directress tayo ni ading Analisa Gaspar, ken digiti liderato ken digiti membros ti Gomil Ilocos Norte. Giyamanak unay iti daytoy intedyo kanyak. Dapay kasta ko dapay dua nga panagparang tayo iti Dapayan 2020 virtual Dapayan. Giyamanak. Kristianina Joel, Apo Joel Manuel, at patek mata babay ni tintay panagdengeg kada kito'y ginagamat sinalaysa ni Apo Joel Manuel at may pakita tayo ti dato'y kina-Ilocano ti karakter ti fiction tayo kasameten may pakita tayo ti garit ti lugar nga kay Ilocos. Ken medyo nagkurang datay ko kahit kuman lang nakamatin datay panangyamamugken ni Joel datay agdapay gayam nagitay naaramin ng talo tinaramin na short film. So na ni producer, so na ti director ken scriptwriter kada ito yung short film. Ababa a pelikula. Nas pagkisangat mangga, high-tech lakay, Ken Caldero ni Tata Konoto. Siguro ito no madamdama, kasi narami tayo bigat, ito malpas nga agsarita, digito'y duwapay na nabati, ang lecturer tayo, isang totiin tayo panag Q&A, panagsaludsod. Ayan. Ket manen just na gina Joel, intay nga ro day sarono adenggen di may isa lecture
manipod iti kadwari met lang iti Gomel Pilipinas and sigo naman Rosario iti kolehiyo ken high school. Nagpaay operation supervisor may sa recruitment agency. Ngayon mahan nga deta ti nasken amo tay kit dingay sunaket may sa manlurat iti sarita ken nobela. Adda iti kaslalate na i-example tatay ni Joel. Adda iti nobela na may sa dito dati balasang manen ni Auntie Rosie kasamit na may balang kantis anam nama kit indanon ni Insan Lukreng upa ken kawitan ken ni Auntie Maring ken ti Triple M sa addan sapay madamang nga sursuraten na itatta kakabsat. Iso dagda mga auditor ti Gomel Pilipinas ken napapaypay as panelist ti Pasnaan Ilocano Literary Workshop. Kapsat ti sumarunong ang sarita awan sa balin mo dini Estela Disquera Guerrero iti topiko foreshadowing and flashback. Paripiri. Estela? Naimbag nga ti kakabsat, manggantak matlaeng. When? Kayaman ako na eh. Naimbag nga malam tayo kakabsat, kaya medyo ang nervyusak ta, nakalalaing ni Apo Joel Manuel nga sa runwat. Numuna ket nakusal da ito'y topiko, han nga siya nga, san ko mga siya iti mang lecture may papanday ito'y foreshadowing kan flashback. Kuno ti paripirit kan ti lagi pa napalabas. No dikit din ni Apo Editor Juan Asuncion Kuma. Ngem hangkong ammo hansangan ay pakada nga naimbag na Apo Neo Valdez. Ket idi malam ti Biyernes tinawagan nakmatan ni Neo nga subli na kanyak itopiko kay bagak nga para kina Apo Juan Asuncion. At kini ading ana ajay slide ko. Dito ti umuna. Tinaipaakam kit di kanya kat dito foreshadowing, flashback, kan symbolism. Inja ka mo na matratar ko amin, gaputa. Iti amin nga lecture, may papan iti kadagitoy devices, winodagiti makungko ng raman, iti panagsurat iti fiction. Dito nga tan foreshadowing, kan flashback ti medyo nagboring nga topiko no man pa dito may sakadagiti kapintasan nga device when waraman ti panagsurat iti fiction. Iso nga ano sanda kakabsat ibinsa-binsak kada kayo. Gaputa nagkamtudak ti oras hankon nga na-translate nga nalang or na-translate amin dito PowerPoint ko sa nga ano santay kadin aya. Palagip ko man laeng asino kada kayo kadagiti participants ti adda iti libro DJ man Gomel Pilipinas Tagnawa Series 1 antolohiya dagita sarita nga Ilocano. Dayto nga libro adda kadi kada kayo no adda kanyayo pangaasiyo ta irwaryo ngamin han dapot ako nakon han nga pudno nga siya iti mang lecture ko mano di kiti ni Apo Juan Asuncion so nga nagkamtudak to oras para iti presentation. Lokatan nyo ijay page 104 no da kanyayo dayjay dayjay illustrations ko para iti daytoy nga lecture. Okay, first slide. Dalawag kabsat. Ti tema tayo iti daytoy nga dapayan ket ni manurat iti panawan ti angol. Kinagpaysunat aramatag kuma nga illustration nga istorya ket dayjay Love in the Time of Cholera ni Apo Gabriel Garcia Marquez. Ngam nalagip ko nga inusargaya man daytoy ni Apo Rene Abeva. So nga ko
ay narigat mat nga dublet dayjay iso nga tinalagip ko nga aramatan tatakot daytoy matlang mismo nga sarita nga na iraman ditoy nga libro nga antolohiya dagiti sarita nga Ilocano ti ipapatay ni Uncle Andro. Originally daytoy ket naipablaak iti Bannawag idi October 5, 2015 ti paulo na ket Uncle Andro. So ngano adda ko makanya dito nga kopya tapno nalawag ket pangasoy kakabsat ta lokatan nyo daytoy. Rugitay nga rod iti definition ti foreshadowing. Anya nga min daytoy makunkuna nga foreshadowing wenno kanya tayo ko mga Ilocano ket paripirip ko na tayo. Kasla lang nga dati ipasirip mo kasla ko mga eksena. The foreshadowing ko na natoy ket literary device that writers something that is to follow or appear later in a story. So, daytoy ket maysa nga pahapyaw ko na da ko iti Tagalog, paripirip ko na tayo iti Ilocano. Hangko nga mono kusto da term nga palais. Kasi dadagiti daddo mga lugar nga di paripirip ket panagpalais ko na da kasi lala ngay dati ipasagid mo. Kasi dati ipasagid mo. Ngem iti Filipino ko na dakat pahapyaw. Mararamat daytoy gapo takayat tayo nga guyo-guyen wenno kahit tayo nga create iti suspense. Kahit tayo nga create iti suspense ano kastakat adamot iti banag nga kayat nga muan da dyan ay reader kat ituloy na nga basaan da dyan istorya tayo. Tatay, nasubyan tayo lecture na Apo Joel Manuel na ibaga ng adaday tayo triumvirate iti fiction writing. Da dyan plot, setting, kan character. Looking forward, no kitan tayo iti daduma pay nga raman, dahito kuma foreshadowing kan di flashback kat dahito iti ang develop pay kadayjay nga triumvirate. Dayjay nga talo nga banag. Tano kastakat na pinpintas pay iti panakayablat ti sarita tayo wenno iti nobela tayo. Writers and storytellers utilize recurring symbols. Tatagsapa, isanghan ko na ikikuan dayto yung tatagsapa gamin, nagpindas di pa ng discuss ni Manong nga Ben ken ni Rhea may papan kadagiti symbols ken motifs iti poetry. Agpareho mat lang iti discussion na idilig tayo iti nga iti fiction. So nga san kun nga ulitin ng tatno hamot nga makauma. Next slide, Ana. Next slide, ading ko. Digiti nga rod ikang kahit common examples ti elements nga masusar iti foreshadowing. Kas kuma iti dialogue. No daduma gistart ka kastoy no basa kayo kadwan ka na kay katagbasa ti English no sapi ko matagbasa kayo mo iti Ilocano. Symbols kas kuma iti dara, dagiti kulay, wenno klase ti bilit, the birds hanga basta nga bilit no ka iti iran tayo. Slano daduma kat makayo apay nga maya ti inusar na, apay nga eagle ti inusar na, apay nga kastoy ti inusar. Apay nga dadi dara nga naiparupok ket nakalablab baga, apay nga didara kat adati laok na nga nangisit. Or certain colors, apay nga ti may pakita nga color nga kat nalabaga, apay nga duyaw. Ada amin ti kayat na nga sa unday ito nga iparipirip, wenno kayat nga ipasimudaag da jenay manurat, da jenay writer. Kat da ito yung iti mangguyugoy ti rikna na di jenay reader, tano kasta takwatan na, no niya ti kayat na nga sa unday ito j end na. Ikang kayo iti may nga symbol nga nosar dito nga paripirip dito ipapatay na Uncle Andrew. Tinusar ko dito ikat da jay Rosal. Kuna nagtoy nakikinita kami at talo idi kinaot ti bagat ti bulsana ket inwar na ti may nakapuspusaksak asabong ti Rosal. Kat da jay timparabaw na aji nga Rosal imparabaw na ijen iti
lungon ni Uncle Uncle Andrew. Kat daytoy nga Rosal nagbukar ije end. Anya ti iso ti nangikugnalan or iso ti nangikugnala ka sa writer DJ panaka kayam ammo nga dagayam iti putot ni Uncle Andrew nga hangam ammo dagiti kabagyan na. Tatatamuda kat talaga nga awan ti may bati na kanya data naglandaron nga Uncle Dangam at dagayam iti duldulin na. So DJ nga Rosal nagbukar ijay udi. Kat tinakay aspingan na DJ kat DJ na anak na at dagayam iti anak na. So foreshadowing gamin no naka-technical latang sa inkoklat ay giant udi na ngayon kabel ko natan nga at dagayam iti anak na mat ng Uncle Andrew kaslawam man lang iti dramatic effect na. Dati may sapay nga rason na aping ag-foreshadow tayo kat tatmadamot ti dramatic effect na. Kaslamat la ko man nagbuybuya tayo iti telenovela DJ surat nga may lumulumeng nga DJ gayam nga surat ka DJ gayam iti mangipakita wenno mangipakaamuti kinapudno o kinatao na di may isang karakter no sino DJ nga anak gayam sunak ti mayaman DJ ket may isang paripirip tano ka sa DJ sursuruton mo't DJ na buybuya DJ di ba ma-curious ka no anya DJ kas DJ iti function na daytoy foreshadowing may isang function na. May sapay nga example nga ti foreshadowing kat nunya ti panawon. Kas ko maigay inya ti kasapno na ti formation niya clouds naangin kadi at tudtudo kadi anya dagitoy kat paripirip amin kas lako mano DJ character mo kat agbiyahe kat makita mo nga aglangaban ti panawon. Impakita di writer nga aglangab ti panawon. Kahit nakasawno naglangab ti panawon, mabalin nga adda iti mapasamak di sa mga saruno nga pasat ti istorya, dati mapasamak nga kasla kuma madisgrasya DJ character mo gapo nga rod ta nagtudo or nagbagyo or whatsoever. Nga di muna pay laeng imparipirip mo DJ nga mapasama. DJ panang ipakita mo yung panang describe mo iti may nga say for example git na ulep impakita mo imparipirip mo at danti foreshadow na no baga kumangay ket impahapyaw mo nga dati mapasama ijay nga character mo. Next is character reaction. Dito character reaction nakakabilito iti kasla ko magi-apprehension, curiosity, kan secrecy. Kasla ko madi limod-limod or whatsoever nga po. Kinagpaiso na dito iti papatay ng Uncle Andrew, ije pela ang first nga paragraph ko, di introduction na nag-foreshadow ak na sigsigudan. Ibasak kada kayo. Naginarasas da antidadang kan antimuning di sumungat ti paraangan minanasulang. Nagkurotret timuging ni antimuning ket kasla gimil ayab dagiti bullad a matana. Kinirman ni antidadang isunang agtanang. Nagmisuot ni antimuning. Nagtanong pra daytoy sa nanguros. Nagkatawamet ni antidadang tamaray aw unay itinaramid ti kakana. So, the first pailaeng kasla ini kakon iti hint DJ reader ko apay nga naginera sa asda. So may sanga banag na apay nga gusarete ti foreshadowing is to catch the attention of the reader. Ano dati pagpanpanunutan na ket maalam DJ na attention na ituloy na nga basaan DJ sargitam wenno DJ novela. Next is the time wenno di season wenno DJ ko na tayo no nya ti oras na ba DJ midnight ba don wenno nya panagtutudo wenno anya man pay. Nakakabil dito iti time or season 10 inayin ko di spring and winter. Ng pangpangasa yun, nagsusurat kayo kat
Agsubita niyo ko na ni Apo Joel di local color. Awan to winter kan spring tayo dito. So nga og surat kayo ket iti setting niyo ket iti Pilipinas gaputa data iti tropics yung aramaten nga dati winter kan spring tayo. Awan nga minti winter kan spring tayo. Agsubli kayo ije lecture ni Apo Joel Manuel. Ije setting, mabalin mat siguro nga ipakita di ko ti graveyard, battlefield, may sina nga dalan, or whatsoever. Anything nga mabalin mo nga i-foreshadow nga mai-connectar mo lang iti istoryam. Han ka nga gusar ti foreshadow nga han nga mai-connectar iti istoryam. Masapol nga mai-connectar imot lang iti istoryam. Next slide ading ko. Identify 5 types of foreshadowing. So datoy nakita yon, dati prophecy, flashback, symbolic, red herring, kan lesson opening. So di red herring iso ti nga familiar kanya yo ditoy dati babatiket nga sawen. Kinagpeso na kadagay na ngala iti creative writing kasla review lang kanya to dito yan ay iti definitions terms na. Next slide ading ko. Next slide, Ana. Ditoy. Dito ti may sapen nga nagan iti foreshadowing. No, dito na dumagamin, kunadaan niya gamin iti foreshadowing. Dito ti kapintasan ti explanation na, dito ko ni Chekhov's gun. No, apay nga Chekhov's gun gamin, ni Chekhov kat may nga Russian writer ni Anton Chekhov, in the 20th century. Kat may nga prinsipyo na, sang kaibaga na kadagiti adala ni di nga no agaramid kat story kat kaspagaringan ko maimbaga mo ginti story kat adati in kabil mo nga paltog masapol nga daydi nga paltog mausar mo to ije to sabali nga pa sa istoryam. So ako na kada ito ti ko na the phrase originates from famous 20th century author and playwright Anton Chekhov, who said if in Act 1 you have a pistol hanging on the wall, then it must fire in the last act. So yung bagagtatay kanyayo, ngano nyaman na yung foreshadow, masapul nga maramat mo da ito'y kaligigay about udi nga pasati storyam. Asla kumadaya. Anom gamin na in close-up kumadaya no kuma iti pelikula, kat aday ti pistol nga asla kumalinukatan na niya, winigipagtog kas jay. Kat hamot nga no san EJ end or hamot nga na gamit or whatsoever, then agbaling nga useless, masapong nga ikatamday jayan igenti story. So anything nga rod nga aramatem EJ panagpapintas ti story nga kasla foreshadow kumano, nyaman pwede di gamitin nga foreshadow, either dialogue, symbol, omens or character with reaction or whatsoever, masapol nga da iti kasilpuna kadagay sa masaron nga pasati storyam. Next slide ading ko. Okay, dito. Writers tend to utilize one of the forms of foreshadowing in their work. Duwa dito ay direct foreshadowing kanda indirect foreshadowing. Kitagpweso na rason na apay nga dito tipapatay ng kilandro ti enaramat kong istorya kat adat to'y dito duwa nga direct foreshadowing kit indirect foreshadowing. Inaramat ko dito eh. Inaramat ko di muna kit inaramat ko matlang iji page 105 no da kanyayo ijay may kamano nga paragraph na dito. Di mo odi nga paragraph na nagatidog. Dito may sakat iso ti direct foreshadowing tanaylaga dito again, nilaga dito yung foreshadow na within igenti story na. So, nakaunod-ngot lang igenti story na ngam adadya iti foreshadow na. Tanan, basahan tayo nga nalalaing, kas lala flashback ko na nakuma, ngam haan, foreshadow, di gina dumba dito nga pasot na. Ibasan ko lang yan, paspagaran na dito oras yun. Next slide adin ko.
Ito. Overall, as a literary device, foreshadowing functions as a means of focusing a reader's attention and or setting up anticipation, narrative revelation, or plot twist. Siguro, nung napintas ti panakausar tayo, mayat iti tinag na dagay istorya tayo, win nagay nobela tayo. Yung nuhaan nga napintas, next slide ading ko. Ditoy, nuhanmot nga napintas, makapadisappointment. So nga radyo ko nakatay nga kay gamgamit ti foreshadow nga awan iti tuloy na wenno awan iti outcome na or whatsoever ang pambuti exact na term na EJ nga masapol nga diretso dayjay. Kung nag-foreshadow kayo, masapol nga dati resulta na EJ bandati udi na. Okay, sa pantayo iti flashback. Flashback, dinamag ko kiniapo Daniel Nesperos, tahang ko nga may translate iti Ilocano, pat ko na nataljap na palabas ko na namot iti flashback. So nga, taljap na palabas ko nakmat gituyan na. Next slide, ading ko. Flashback. Ti may sapay nga awag iti flashback kas at analepsis. Di kita tumahanda gamitin di flashback, lalo ka dagay medyo lumapandan ka dagay higher nga dagay linguist kumakakas jay kay aramid da iti creative writing, winuhan dagay jay nagaramid da analysis, handa nga susaran launa iti flashback no di ito susaran dapat analysis. Pero the same term day jay. As in the term nga foreshadowing kanda jay Russian author nga dayjay nga ni Anton Chekhov, may samot lang nga term dayjay Chekhov's gun kanda jay foreshadowing. So hampay ko mga maululaw. So it is an interjected scene that takes the narratives back in time from the current point in the story. Kinagpaiso na idamdamok tayo agsurat, dito timuna nga nasusurok kaputay so timuna nga insuro na kanya kunying Spain na kanyak dedi 1 SP Hidalgo. At timuna nga komento na kanyak dedi 1 SP Hidalgo ket pangpangasin balasang ko tahan mo nga pagsilsil po tibamban ken alupasi pag sinaam. Ket no kayat mo nga adatibanban na dayjinay saritam kuna na agaramat ka ti flashback. Ket ijen nang in-explain kanya ti flashback. Kasatno iti panangaramat iti flashback. Kunana ni Juan Asuncion, so nga kung dapat iti mang lecture na ito, dito kanong ti kataktilan nga problema kadagiti amin nga writers. And kadagiti amin nga maitid kanyada nga manuskreto, dito iti kanayon na nga dildilawan. No kasatnong isingit digay writer digay flashback na. Kadagijay adda ti libro na katimbak tatay kasursurutan tayo. No kita di page 109 kasla di buo nga dayjay after di paragraph di ngato na flashback amin ng dayjay. Si Bubukal nga nag-flashback dayjay ingana iti page 110. Usually, the flashback i-explain na no anya tinapasawak tinapalabas no apay nga dayto agdama nga istorya tatta at dayto agdama nga mapaspasama. Kas kumaiti dayto papatay ng Uncle Andrew, dayto flashback dito i-explain na no apay nga ninanasulang kat isolated isuna kadikabaryan na. I-explain na no apay nga isuna kat agmaymaysa. I-explain na no apay nga isunak kat kasla nakapimpiman. No awan tayo ti flashback, haan nga matarusan da ginay reader, no apay nga kasday iti biag ni Nana Sulang. Kat hanmat nga ma-relate da ginay present story, ijay, kay kusawan da ginay pakabuklang ti story, pakabuklang ti storya, ijay ending na, no awan da ginay flashback na. Sapay ko mata nasultan na gijay ng mga da kanya yung da ginay dati
daytoy basbasak surutak nga istorya nga pagpugnanak dati papatay ng Uncle Andrew amok nga masurutan niyo. Ta makita yung giant igi page 109 nagatidog da jay flashback na. Kunana pa ditoy, isang kunana ditoy, it is used to recount events. Subyanan na da jay na event. Kas lalangay ikan nakata idea mo niya tinapasama iti na palpalabas. No apoy po na tayo iti TV, no maminsan at dati ay character nga dati trauma na. Mas lako madagay yung babae nga kabuteng nga no dati lalaki nga makita na. Kadwan na ditoy agkaron ti flashback nga dayjay gayang nga babae na rape ide. Dayjay ti flashback na dayjay. Nga dayjay gayam ti rason nga ti present nga istorya nga apay nga dayjay nga babae ket kabuteng na ti lalaki. Amok nga nabuya tayo amin dayjay Forrest Gump. Ni Forrest, amo tay amin di pa ka istorya ni Forrest Gump. Ni Forrest Gump idi nakatugaw iso na ijay nga agis istorya. It is istorya na dagay na palabas na. So, nung kitam dagay story ng Forrest Gump, dagay pelikula ng Forrest Gump, kas lalangay flashback amin dagay story na. Kat itigwan, dagay na ibakot nga kaaboy na, so tilas nga na ibaga nga asidig mutla ang gayam di papanan na. So, ito nga nag-istorya ni Forrest Gump, dagay na pelikula ng Forrest Gump, flashback amin dagay. So, klaro dagay na example on Forrest Gump. Next slide adding ko. Okay. Duwa mo ti klase iti flashback. Internal matlaan ken external. So matlaan din pa naka-explain. The explanation before shadowing so na lang tayo kat paripirit at dito yung matkat lagi na palabas. May lagyan na internal, a flashback to an earlier point in the narrative. Kas lagi pagbitlaan, lagyan na external mo to a time before the narrative started. Medyo nabaybayag basit. No baga ko may tenses, di may sakit past participle, di may sangay kat past tense. Kasi lang iti kayarigan naman siya. Next slide adding ko. For last na slide. Okay. At the foreshadowing, at the flashback, at the mo ti flash forward, nga dito ikat kasaling mat lang iti flashback. Prolepsis mo itinaga na dito. It is in the opposite direction which reveals events that will occur in the future. Dito sa bali mo iti function na ng kaslag function between foreshadowing and flashback. Inayon ko lang dito yung most likely baka madamdamakot at iti mga saludsod iso nga initaklang iti plain sight laeng. Additional lang sunod. Dahil iti pinaka-last, dahil iti lesson na niya, Ana? Last dahil iti lesson? Dahil iti last. So, hangko nga amo nga medyo kurang medyo pati explanation na, pero whatsoever na question yan to, mawarwar kain no niya dagay kaya chupay nga Ano na siya? Nagimira ka. Bagi. Ay, ako di baging Daniel. Ang Stella. Hello? Ano Medyo kumapoy ni Jenny signal ko gamitin. Nagpisa po doon yan. Ang pasensya ka sa taninera na nga pumigsang mo ito niya tudok at ko. Medyo aglaps, agawan-awan di signal ko. ano nga, lecture, ngayon 4 o'clock nga sumangpet at
at dapat la appointment ng imun una. So agkita tayo man, mabali nga kain tayo no adda audience interaction tayo. Umuuna no adda participant tayo nga adda saludsud na mabiling tayo nga rugyanan. Mang Joel, I'll ask you po to open your mic. Ating ana, mabitlaang. The analysis, the papatay ni Uncle Andrew in connection with foreshadowing kan flashback, isend kuntulangan via already dito tumatlang, ilipas ko lang. Actually, nalpas ko ngamhang ko nga na i-PowerPoint. So ngahang ko nga ipa-inted kanya. Tapos kung ako, medyo nagkamtod turas ta, di ka naman kat nag-brown out pa dito yan, so nga, yung samsambot ko to tayo parbangon dito lecture. Pagyamanan ako, gyaman na. Agents ako, the participants, mabaling iti damag, iti chat box, when ag-comment, ito Manong Mang Joel, kitain tayo no agad digitay questions, digitay participants tayo dito. When ating? Linda. Pagkat no adda question nyo, i-chat nyo lang iti chat box, no raise your hand, kat no ma-acknowledge the nyo, da kayo nga mismo ang damag, dahito'y paludsudyo. Mabalin nyo tinurong biyanan, iti ang no, kay saludsud, ang kay damagen, dahito'y partisipante tayo, mabaling na yan ni Mario. Well, at nung digitay tayo adda dito naka-live isa, naka-face-to-face, na agbubuya tayo tissue, mabaling na tayo na magiti kwarto, adi kami, ni Mang George, Mang Leonor, Mang Delphine, Mang Dani, ni Tita Ador, ni Sir Mario, syempre, ni Mang Daniel, ni Mang Imelda. Sorry. Ayan. The question da dito ading ana. Mabalin ka di apot it dumawat ti handout ti presentation. Dumadawat da ti handout ti presentation. Dito. Dawat da iti Kopya ti presentation ninong. Handout. When? Dapat doon na sa dito kasi save dito, naka-record dito, magaling i-replay, magaling yung time to matlaeng, i-replay it, kayong ano pa,
Alin mo kasi kasi. Kidawan tayo ti gomil leadership ano anya ti kwa apo niyo. Iti bagbagada nga head out dati siguro dayay kopya ti presentation siguro ti kayat da nga may pay kadakwada. Participan sir, dan pala di Ani ana kakabsat mabaling nga oras adam tigli prepared nga kaya niya prepared nga PowerPoint presentation niyo nga talaga pamalubos dagitoy kanto kidawin minto nga dagitoy lecturers ti pamalubos da ta maornong to dagitoy ket mabalin nga maiktan dagitoy participants registered participants yan hard copy or ano di ngarod mo ba ano hard copy Soft copy na pan. Soft copy na pan siguro. At gayam dito baba dito Zoom at gayam dati file kunana dito nga mabaling nga ada makikita nga file kunana dito. Dati function na dito, dati chat box, Zoom group chat box, ada file kung ano dito. Ngundabagan tayo kini apo na yun ang inyo timakunana. Kanya kanila niya sa kasod. Kami tatatikuan. Mabaling ka no, ti may kan nga makaalada ti kopya ti handouts kung nadamot apo na iyo. Dagiti ko, dagiti. Ada may siyang nagkindaw dito ay. PowerPoint. Well, ano, dati kanya kaya akong ag-lecture no palumusan niya. Sige, si Papalubos kanya gabyang si Papalubos aklat kakabsat. Mabaling ko nga tinabasa dito, true kanu naitita kanu mo di email ta kanya mi, ta kami kanu timang send. Siguro na set mala siguro no sa akin alam mo sa kasami nga pa tuludan ako. Wala pa usap dyan. Pag email dito latan, through the Gmail kito mo Pilipinas, so the request, di mangited. Tapno, lawan request da, talaga mga general nga ito, mga dagos kanina. Ag-email tala ti Gumit Pilipinas. Dito ti, siguro mayat no, ilanad, yun dito dati, paano na poset dyan, tapno mo da dyan emailan da. Pwede isend ka ti Gmail address. Na-send ko makat dati slides ko. Pagdating ni ading anak. Pwede natin sa isend ko. Sir Jen, may ako po email address niyo Valdez ti Balinda nga pang kitawan. Sige kung tukusan niyo send sa kuwada kay Dijay. ano may sabi nito until I say Well. may plan iti alhan ka rin. Kasi dahil maraming evaluation forms untuk pagkitamin kay email address ko kalabsa. So nakatipatay pa tuludan nagijay presentation nagitay lecturer ay pamalubos da. Okay? Masapol ta evaluation sa saktay nga maitad digay slides. Wan atap na makompleto tayo lang dati documentation tayo kapsa. Documentation pa tayo nagabigay. Ada may isa nga sa lubsog dito yapon, dahil mo no, kakalakay nga dua ti pakaikurungan nan, manipot ka ni Pia Rebolledo, kaya makunayo may papa ni ti Jendra Apo. Sino yung pagaling ang sumbat? Well, yun na Stella. Kanya na ako. Jadi sa nito Iya. Boleh ada. Ano tinatumaya may kapano si Jendra. O nga magagat ko.
Saan dati chat box sa Ma'am Estela ada dito yung question ni Ria. Question ni Ni Ria Rebolledo. Kanya ako na yung may papan genre ako. Kanyam sa dayjay. Chat ka magsubat ka. Kanyam sa dayjay. Chat ka magsubat yung genre. Ano dati genre no kung natin aga dati type typology dati literatura. Kanya forma. Kanya dati kana kat siya ay genre tayo dati san nga isa dati genre tayo dati kat sarita, dati kat novela, dati kat fiction epic, dati kat lakas dia samat ito genre tayo drama ano dapat di kita sub genre no kaya kung tayo kat no sparigan ko drama dapat ada kita farce ada comedy ada high drama sa akin dire ko ada ko ni Shakespeare kaya kita ibaga tayo mga dapat kita nababanga klase kita kasi ako ma-spoop. Dapat dati comedy nga pala kasi ako man kita The Clouds, diyan. So nga ya ka mo ading Rian no nasong batak. DJ question mo anya makunayo may papaniti genre may papan ka digiti genre ka di wano anya pa iti kayat mga maamon ka dito ay pagdidiferensyaan da ka di anya pa Chapi lang. Madi maawatan. Yung pagdidiferensyahan na ito genre tayo kat no data dano kat talagang data dani ko talagang short data kan talagang kangrunaan na kat kadajay napintas apan nakasangal di balikas dan baba ang relative prosen akat medyo pada ito matindag dito ito narrative niya raw. Jak saan unay nga masapol nga may specify kung ano jay question mo ading Ria no saan no tapno nalaklaka tayo nga punteriya inda jay answer tayo. May nakikita dito yung genre para sa lungsod ni Hildon. Ang genre di fiction ito ba nawag ako. Siguro kasi makasumbat mo ito kasi kita taga-banawag. Yung ito babagan, open and close parenthesis sci-fi, mabalingkat. Siguro kahit na mabaling sci-fi fiction. Ano kaya matatay nga mabaling nga ito. Nawag kumat makasumbat, mabaling nga sci-fi, fantasy. Ada clarification ni Ria dito pa ninong. When Manjawel sci-fi, fantasy, kung na. When ada dumot nga rumrumar ito ta nga genre ti fiction kat sci-fi when futuristic kasjay dapat digitay alternate o alternative history kasparigan
pangsurat ka ti sarita kada di saritam ket saan nga natay ni sino natin ni Hitler. Oh, saan nga natay? Gayam dahil di gayam nag-suicide di jay ket double ni Hitler. Sperigan kas jay di istorya ikat alternative fiction. May papati pa na kay pablati Barnawag. Kamawan sama di kita taga Barnawag dito apo ta so ako matimang sumpat ka dito ay adapay ado nga question dito yan kakabsat. Oo. Mabalin tayo submit ti sci-fi, science fiction. Kinapod no nakat kasya matigir do mga sarita jay Barnawag. Jaka mo no ti classification nagat very ko ngamin dito kasla kantinum ngamin dito sci-fi stamatan dito fantasy akat mabaling nga saan nga science awan ti elemento ti science na nato nga madati fantasya na kasla ko mari kita istorya da kasla ko mari kita istorya da Neil Gaiman da Ursula Le Guin yay fantasy hindi iti sci-fi ket talagang nabayag mo ti sci-fi yan ta nadangarot di kita Hugo di kita Hugo Awards kung kunan sa ritay the Nebula Awards kung kunan di kita nga may papanti sci-fi science fiction pinapudo na adati Mammoth Encyclopedia of Science Fiction ko dito nga puno katado nga ipagbagana dito nga kita science panti science fiction nga di kita ini pagpablaat ito kat alam mo panti data science fiction mabalin ag-acceptar damot sa Barnawag kasama ti fantasy kan jak amo no anya ready jak amo na ti klasifikasyon di sinurat ko nga siguro science fiction mo rin jay ngam ada religious ada ni Ma'am Lindan hello manang ada religious flavor na di ti makina ti kina immortal na sinurat ko jay para jay Barnawag ket naipablaak mo jay makina ti kina immortal na naglaok ti science fiction ken the belief ket kayat na nagbaling nga immortal iso nga nang imbento ti makina ngem dadi magay makina ket naturog iso na iti 1,000 years ket iti makariing nalpasan ti 1,000 years nalpas meten ti millennium ket awanon ti tao iti daga iso na tinabati nga saan nga naapektaran iti panagungar ket may sanan ditoy dala dito odina ano pa local color ti Ilocano iti science fiction fantasy speculative fiction wana dapat ba sa fantasy datay titali manipud iti langit nga sarita ket Ilocano ko dayay ti setting na talaga nga ti local color na ijay purok mi iti baliweg ijay mismo ko mga paraangam mikat na ibaga sa jay at dagi jay characters kasla ko madatay may sa pilosopo nga lakay nga kunana amin kano nga da sa dingato nga gapu sa dingato ket aramid ti sindikato kunana dati nga lakay iso nga basta gapu ti dingato aramid ti sindikato kasla ko manung nguminat ti lumakat ti presyo ti mangga aramid ti sindikato. So kasi di ba matinakit dati nga karakter. Ado da nga karakter ti dito. Dijay speculative fiction dijay. Okay? Mabalin. Tatamos kong bata ni Ma'am Estela dito ini. Makita na question. Siguro na song batak mo tan mabalin gawat da jay Barnawag depende iti panakasurat na jay sarita. Speculative, science fiction, fantasy. Sino magpati nagpapagyan o hindi na Barnawag pero ito tayo ito madamdamat panada sisinalod sa tayo
Ata Adan ni tapos Linda dito nagsalita. Sabay man tayo na yan na di ang isa iti ato lecture na angis kan na ako bayo mo na. Ay pagbubusin na kung may basa panagipihan mo na yung makamamukay kayong kuha na kamamudamat lang. Kada nga mamo kasling dati limbawan. Tapos lalaro ko na ko na kapag iti kaya kata-kata niya Rubiabia, Adra, Agnayadan di pamilya na iti Quezon City, Sursurat iti Baniw, Sarita kan Salaysay, iti Lucano, yes. Kabelan na tayo sa ka nag-edit, kalwa pagsasao. Ang Rugia, nagsurat, iti 19, nagbali na kaming editorial, ti Banlawag, iti Kakaysuna, babae, nagbali na kaming ti Banlawag. Pablahat ni Masawa Magasin, tumuna ang novela na naniniwan. Yan tinovela na lagi tibitwen. Kaki pablaken iti nasuro ka sa gas, kanasot at dani kan salaysay, kanasuro ka 20 at sarita. Tumagmamano ka lagi Ingles, at dani na tirimwan iti ani, journal iti Cultural Center of the Philippines. Sa kadagdag siya Tindusa, Tago, ito na asangalan ng ina. Pataros sa ang padang impagati UP Press, nagitidano na. Kamit nga inamiris ni Roderick Galang, nagitidano na atas may sa chapter iti libro na, The Promise of Gender, History, and Nationalism in Contemporary Pano Literature. Pagdating natin na yung di Manila University Press. Ay isa ka naging editor ti Corbitan. Mga kwentong Ilogo. Ikaw na libro di Ilocano manurat anay pataros. Iti Filipino ken naawat iti National Book Award. Nakaawat iti grant para iti panagsurat ti Salaysay manipot iti CCP iti 1994. Inyalat na ti may kadwagong gunay, ti Salaysay, ti Vice Governor Constante V. Kulangen Award for Literature. Sumet lang atawen. Nangabag ito mula gong gunay, ti salita na taeng, ti kapututan, ti pa-contest, ti Sirmata Magazine, ti 2001, naikani ti grant, manipot ti National Book Development Trust Fund, para iti panagsurat, iti nobelang Ilocano, iti 2013. Iti 2015, impay ti Gobel Pilipinas kang kuana ti Leona Florentino Award. Dati apot ti kangatuan pamadayaw nga may ti Gobel Pilipinas, iti manurat ng Ilocana. Iti sumerlang nga tawen, pinadayawan ti Onion ng mga manunulat sa Pilipinas, yung PIL, atas gawad pambansang alagad ng batas, gawad pambansang alagad ni Balagtas for Ilocano Fiction. Iti 2016, impablaat ti Sanyata Publications ti Kalinawa, ti kaunaan a nobela na anay libro. Editorita ti University of the Philippines Press, kaya nagsursurat talang iti Banlawag. Numi sa Mirana. Deta ako ti panangyaman mo, ti sumarunong at sarita, ni Apo Linda Lingbawan Bulong. Apo Linda. Thank you, Manong Mario. Kita namin. Mangagnak ka di, matlaan. Mangagnak. Nalawag ka di. Kasla amin daytoy connection ko kat medyo saan nga nasaya. At iso nga kayat ko nga damagan no mangagnak batlaan. Loud and clear. Okay. Okay. Sige, thank you. Sorry tataak lang ag sign in kasi baga kanineo 3 o'clock ngamin ti virtual mass me
ti Domingo. So nga ko oray siya to lang ti maudi nga agsaritan. So nga sorry Joel, Estel, jak nang gamin dagi jay kwa dagi tay in lecture yo. Nung kuna ni Neo, anything under the sun ni joke. Wala oray no general treatment lang ti sarita ti lecture mun manang kuna na. Ket iso nga idirabi anya nga idila ang kalman nga imbaga ni Neo nga winda ito yung iso nga kuno ket anya nga rod nga taaya ti i-lecture ko, i-rehash ko dagi jay ina-lecture ko idin. Tsak mo mabiro ka dagi files ko nga dagi lecture ko tada ngamin hard copy nga adamot ngamin hard copy idi dagi lectures ko. Iso nga kunak ni Ana sige nagmarathon tatay parbangon kunak ni Ana. So ipakita klaang ay 110 ti lecture ko in marathon ko lang ngayon naramin idi rabi. Ngam kunak no adda no natraton Ana or Mang Mario, can you just call my attention no medyo agpukaw datoy kuha kasi ginagaw kami ngamin di bandwidth dito balay. Talo kami nga gusto sir. Okay. You just Okay. chat me no kwatap na mo no anya tera medok. No mabalinda yung remedyoan ko naka. Anyway, idi rabi pang panunutok no adda nag-lecture da Joel kun Estel may panggap iti local color, characterization, anya pa digi da duma flashback and foreshadowing sa kan ni Estel kuna na time. Kuna na one sa asjesa ti in lecture da itay no nasurot da programa. Anyway, kunak ti bagik anya nga rod pa lang di mabalin ko kung mga ibaga iso nga di pampanunutak siguro talimudo ka kiti lengguwahe ti language so nga ti paulo daytoy lecture tapi nauluak met api man panang tiliw ka dagiti balikas semicolon ti pateg ti lengguwahe iti panagsurat panagkunak may sa dayto yung banag nga masapul nga kitaan tayo no masapul nga panunutan wenno i-consider ti may sa aman nurot sakbay nga mangbukal ka wenno uray no ammom amin dagiti elemento ti panagsuratan no ti lengguwahe no han mo met nga mausar day ta lengguwahe ngo kayat mo saan mo ang mausar dagito yung elemento so sabi ko ay kunak ti bagik okay language trataran tayo ti language ket dagito iti insurat ko iti may sa idi a klase mi malagip ko ngamin idi nag-enroll akmet kampay idi ti creative writing ti master's degree ti creative writing ngam kumot nga pinalpas. So may saka dagi professor ko, may saka dagi tinalaing aman nurat na mamuyo ni Butch Dalisay isu ti maestromi ti ti creative writing workshop. Kunana di basic namin daytoy creative writing workshop 1 DJ ti pinaka basic na ti short fiction writing. Ti kunana kada kami tu imo na nga imbaga na kada kami describe an egg kuna na miladawan nyo ti itlog DJ laang timbaga na ket no da kayo sige asino kada kayo ti di pa nakakita iti itlog no asino kada kayo ti di makamuti lang ati itlog siguro amuta yung mut amin no nya ti lang ati itlog aya so kunami oray DJ class mi kunami idi ko kunami pampanunutan mi anya ti kuan anya ti role na ti itlog ti panagdescribe ti itlog ti panagsurat ti sarita DJ ti saludsod mi di uri siyak met aka apay anya daytoy kunak ngem ti idi padasek nga iladawan ti itlog adu dagiti simnak iti utek ko ket siguro no kada kayong agdengdeng tata no damag kumakada kayo or no da kayo ti paladawak kada ito yung assignment no exercise anya ti kasano nga iladawan nyo ti itlog
siguro oray no da kayo agdudumaon no gupgupon tayo ti description wano pa na nang iladawan dagiti adda ita ditoy agsasabali ti description tayo ti itlog depende no kasano ti panagkita tayo ti itlog kan kani. So in that exercise nakitak no kasano nga usaran tayo ti utek tayo wenno dayjay resources nga naimbak no dagijay na urnong a resources iti utek tayo takang runaan na ngamin uray anya ti ararang uray anya ti bagbaga tayo aggapu amin amin nga produkto ti sinurat tayo manon no ibagbaga tayo aggapu amin dayta iti utek tayo no anya dagiti na urnong nga impormasyon iti utek dayjay iti rumwar kada tayo kuna ni Ria the reaction dito yan nga makikita kuna na itlog kano natangken iti ruwar nananam iti uneg ngem sige dayjay may nga description sige man nga rod exercise lang daytoy i-chat nyo man nga rod ti duma pay nga reaction nyo wenno panagiladawan nyo ti itlog. Siyak namin idi ibaga na nga kasjay, okay, kasano ti panangiladawan ko. First of all, nga napanunot ko idi, anya nga itlog, anya nga klase ti itlog daytoy. Itlog ti pugo, itlog ti manok, magsasabali kami dagitoy kat, itlog ti pato, kasi dati itlog ti pato, iso ti agbalin nga balot, di ba? So, naluto, wenno naata, at daokis na si bubukel wenno napetak kasano ti anya nga description ti usarek kun nakiliti bagik at daokis na wenno saan kuna ni Ria natangken iti ruwar nananam iti uneg kunana ijay nalingta wenno na prito so amin dagitoy no idi agangay na amiris ko it looks so simple. Kasla nakasimple nga banag ngem agpanunot ka no kasano ti panakaamam in quotation iti itlog. No kasano ti kapamilyar ka iti itlog. Dayjay ti importance wenno dayjay ti naamiris ko idi ibaga na nga iladawan mi kanung anya ti itlog. Di anya ti awan timbaga na basta iladawan nyo itlog no anya ti itlog. According to how you perceive it wenno kasano anya ti panakaamuyo iti itlog. So ditoy basa ako na toy lecture ko anya. Ditoy naamiris ko anarigat met gayam ti agiladawan. Itoy uray ko na tayo a simple abanag. Ditoy met naamiris ko ti akem ko no kayat ko tagbalin a manurat. So lengguwahe pagsasao ti kangrunaan nga instrumento ti manurat. Daytoy iti pakaidumaan ti literatura iti daduma pay a benneg ti arte. Iti kasta tapno maitag-ay ti literatura akas arte. Ti maysa wenno tapno maitag-ay ti maysa asinurat akas arte. Masapul apulido ti panagusar kadagiti balikas. Apay nga ibagbagak daytoy apo kasi kada daytoy pa naghurhurado iti manung nga tawan kadagiti pasalip ti sarita. Uray pay daniw. No kayat mo ti makisalip maulit-ulit daytoyan. No kayat mo ti makisalip masapul apulido ti usarem a balikas. Dayjay napakinis. Datay maawatan, datay makapture wenno matiliw mo dayjay talaga akayat mo nga ibaga. No daduma no kasla iyarig kumet daytoy iti arte ti panagabel. Weaving. Nasken ang mapili nga umuna dagiti kolor, di ba no syempre okay kayat ko ti agabel kunak kuma. Umuna anya nga disenyo, anya ti disenyo akayat ko nga ablen. Anya ti kayat ko nga ipakita a disenyo. Into no na desisyon ako no anya ti klase na dayta nga disenyo agpili akon kadagiti kolor nasken nga usarek.
kan syempre no kasi ti pa nagsurat ti sarita masapul mo't nga amuam no kasano ka atidog dayjay kayat mo nga inabel. Kasta ti pangyari ga kini pa nagsurat iti sarita. Planuam nga umuna ti disenyo akayat mo ti kaatidog wenno kadakkel dayjay lupot wenno dayjay inabel. Sakbay nga agpili ka iti kolor sa kanto agabel. Kasjay iti panangyari ko ti panagsurat iti sarita wenno anyaman nga klase ti literatura. Isaganam amin dagiti elemento ang masapol mo para iti dayta nga arte wenno kadayta produkto. Isukunak ditoy nasken nga ammo ti manurat ti mensahe akayat na nga idanon iti agbasbasa. Ken masapol an nalawag iti panunot na dayta a mensahe. Kasi no agsurat ka, masapol nga dita panunot mo nalawag no nya ti kayat mo nga ibaga. Kasi madlaw nga min datay kwa may madlaw dayjay agbasbasa no nalawag keng ka dayjay akayat mo nga ibaga. Kuna tayo, ti muna masapol a panunutin dayjay design iti inabel niya, tema kuna tayo dayjay mensahe akayat tayo nga ibaga. Ngam no kasano ti panagsasaganad ti panangibinsa-binsa iti mensahe tapno di maulaw ti agbasa nasken met a logical wenno agsasaganad ti panangi parang mo kadayta mensahem. Plot dayjay kun tayo nga plot niya. So kasano nga ipaawat na dayta a mensahe dayjay ti akem ti plot. Kasano nga ipaawat mo? Baban dayjay pa nagsasaganad ti panangisaritam wenno panangisurat mo kadagiti kayat mo. Logical ti presentasyon dayta sinurat mo. So no kasano nga ipaawat dayta mensahe adda dagiti usaren ti manurat tumulong ken kuana. Isu daytoyen dagiti kuna tayo metapora wenno simbolismo, karakterisasyon wenno dialogo, foreshadowing. Amin dagiti elemento mabalin nga na discuss da Joel ken Estel dagitoy. So dagitoy ti katulungan ti manurat amang ibinsa-binsa iti mensahe na. Nga maaramid na laing daytoy umuna-unay no amuna ter aramiden na anya ti kayat ko asawen ditoy. Nasken akabisado na ti vehicle wenno ti kangrunaan nga instrumento na ti aramaten na apagsasao. Amin ana imbento abalikas makuna nga abstrakto dagitoy konsepto. Amin nga concepts abstract. Ngam idun una no sindo man ti nakaimbento iti lengguwahe. Thank you kadayta. Kadagi yung nagkauna nga tattao tadda pagsasao tayo, mabalin tayong ibagati kayat tayo, babaan da kadagito yung balikas. Ngam usaron tayo daytoy kas napagnunumwan. Dagito yung abstrakto a konsepto usaron tayo kas napagnunumwan ti kaadwan. Iso ang nagbalin a convention kuna tayo. Nga adda anyaman nga usaron tayo nga balikas adda ibagyan na wenno irepresentar na abanag. Pangnagan kuna tayo, pangnagan iti maysa abanag. Kas iti mangga, okay, mangga, konsepto daytoy nga inimbento ti tao tapno adda pangawag na iti prutas syempre no ibagam ti mangga ammo tayo no nya dayjay di ba? Kasi nakakita tayo idin iti mangga ket ammo tayo nga dayjay tinagan na. So ammo tayo nga berde daytoy ken naalsem no kadwan na naalsem no naatapay. Ngem no maluom agbalin nga amarilyo ken nasamit, di ba? So dayjay ti konsepto tayo iti mangga. So ahan mo nga ibaga nga dayjay sabong nga nakita nga nalabaga, mangga dayjay. Kasi napagnunumwanan nga daytoy nga mangga, daytoy abalikas mausar laang para kadaytoy. Itinairingan tayo nga lengguwahe So mausar laang para kadaytoy prutas daytoy abalikas. Inimbento ti tao ti pagsasao tapno mainaganan na dagiti banag iti aglawlaw na kan uray pa ay dagiti paset ti bagina amin nga abstrakto a konsepto pinanaganan ti tao ket nagusar iti balikas. Malagip ko ditoy no agdengdeng ka man Ria. May I just quote what you posted in your Facebook iti December 5. Kunani Ria iti poste na iti Facebook.
I quote, ti kinapudno na saan ko nga mo ti agsurat iti Ilocano. Limitado ti bokabularyo. Adu ka dagiti balikas iti Ilocano ti haan a maus-usar iti panagsasao ditoy. Ijay bagyo ti kayat nasawan. Ijay nga di makalisuna. Idi laeng nabiit anamiris ko limitado. In-underline ko dayjay limitado. Limitado launay ti amok maipapan iti lengguwahe. Iso nga inadal ko, in-underline ko manan dayjay nga balikas. Iso nga inadal ko man no kasano ti agsurat iti Ilocano. Quote. End of quote. Iti nakitak ditoy, limitado ko na. Siguro ti kayat nga sa ni Ria ditoy, limitado ti amuna iti Ilocano. Lengguwahe nga Ilocano. Iso nga inadal na. No kasano tagsurat iti Ilocano. So ditoy makita tayo saan nga automatic. Manan in-underline ko dayjay automatic asao. Nga automatic isasangbay ti lengguwahe nga Ilocano tengkuana. Kasi haan nga dayjay ti mabalin nga haan nga dayjay ti nariingan na pagsasao. Wano haan nga dayjay ti na-encourage pagsasao para kanya na. No kasano nga inadal na, ay no kasano nga inadal ni Ria dayjay ako ituloy latan nga basaan na ti Facebook, dayjay post na ti Facebook. Ria, I'm plugging your post here. I'm sorry. Importante unay daytoy nga insight para kanya. Kuno uray ti sino man naman nurat. Saan apaset tinariingan na kultura ti panagsao iti Ilocano. Ngam gapo iti reggat na makasurat iti Ilocano, inadal na dayta. At this point, kaya't kung ibingay iti personal apadas kumat iti panagsurat iti Ilocano. Han nga gaputa kaya't kung ipadpadayaw ti bagi kuno anya, ngam nudaduma ngamin, dagiti personal, siguro ka dagiti personal nga experiences tayo, at da maadal dagiti pada tayo aman nurat. Iso nga, kaya't ko ito ya punto, the whole of my lecture, this is my personal experience as a writer. Na-mention ko mo tanda ito, iti may sa, iti 2018, iti at the dialogue, iti writers nga inangay ti ICW. Part da ito, it's a part of what I shared with the ICW, the integrated creative writing iti UP Diliman. Okay, so kaya't kung ibingay ti personal apadas ko iti panagsursurok iti lengguwahe ken no kasano ana sursurok ti agsurat bareng makatulong kadagiti agpangpanggepmet nga agsurat. Ubingak pay laeng kasla kanayan akon amawaw kadagiti na imprenta a balikas. Idi ngamin ubingak malagip ko amin natataw di ba agbasbasa da amin. Ket mo na naka-attract iti imatang ko kadagiti naganak kuno agbalba plan-plano nga aganak. This is a very important insight para kanya ka nga mabalin nga usarenyo wenno aramiden nyo kadagiti anak yo kasi kanyak idi dagiti kakabsat ko agbasbasa dahil di comics hanakhan ko pa lang mo tagbasa makikita ko dagiti illustrations ti comics. So di ba graphic ti illustration ti comics niya dagiti Tagalog comics and I'm so sad tawan dagito yun hindi na haanan familiar dagiti comics nga binasbasa kidi ubingak. Ngam daytoy ti mo na naka-attract ti attention ko. Dagiti illustration ni J Comics kan dagiti amoy di balon nga no agsao di character ket adda balon ko. So nga kun nakatanya nga ta daytoy nya nga ta ti kayat nga sawon dagitoy balon nga dagitoy. Ngam dagiti illustration mismo makita kon no anya ti no kasano agtartaray dayjay sarita di ba. So nga kun mukhang interesting ito So nga kun idi iso nga idi maka di ammo kun ti agbasa tinangrugyak a nagbasa comics. I am not ashamed to tell you that. I was a fan and I still am a fan of comics. Apay. Kasi graphic makitam dayjay kay attractive ngamin dayjay graphic nga mabasbasa ti ubing iti comics. Dayjay ti nang inspire kanya kuno dayjay ti nang encourage kanya tapno
sursurwak tagbasa tapno no is dayjay kadi makitkita kay jay comics isu kadi mutla ang ti makit isu kadi mutlaang wenno agkumpluntar da kadi kadagay jay makitkitak a balon kakuyog dayjay nga comics. So kunak nga kasta di makabasa akon okay kastoy gayam ti raramiden da kastoy gayam ti ibagbagada dayjay. So nasursurok ti agbasa no nasursurok ti ad-ado sorry ha pero ad-adda nasursurok ti lengguwahe wenno ad-ado ti vocabulary napabaknang ko ti vocabulary gapo iti panagbasa iti comics sa anak at Tagalog. It's not my native tongue kasi ti native tongue ko ket itnag nga mi agbasa kamasapol na makipula-pulak kadagiti Ilocano nagbalin lingua franca second language ko ti Ilocano. So naanya man ti knowledge ko wenno anya man tinaurnong a bokabularyo iti Tagalog naadal ko thank you to comics and then later on to liwayway. Daye prosa liwayway ti maysa nagsursurwak. Ngem ti muna and this is very important. Isu mawatak itan dagiti picture book kunak napintas pagadalan napintas nga pangruging ti picture book nagijay short stories for pampanunutok kita apay han nga ta nasaya at nga sublian tayo ti panagsurat iti comics educational a comics nga napintas ti illustration na kasi dakkel ti impact na iti ubing dayjay graphic presentation ti istorya. That is my personal experience as a child. Injak amo kada kayo ang agsursurat itano kasjay met ti padasyo. But it is my personal experience. Next. And injak amo no gapo iti panagbasbasak ti comics, panagbasbasak ti banawag, wenno panagbasbasak ti naduma-duma basbasaan kasi idi maadal kun ti agbasa sige bagatay laangan nang rugi akti comics napanak iti kadagiti prosa banawag liwayway ket gaputa datoy amak na nalaingmet nga agbasbasa daydi tatang ko ta no inaldaw nga adda pagiwarnak nga isang put na balay. Kaslahan nga makaidna nohan nga makabasa iti pagiwarnak idi. So it is a tradition in our family to read. So I read everything. Amin ang mabalin ko basaan binasak amin. Kaslaman dayjay injak amo no espongha ko mati utek ti maysa nga ubing. Kasla kanayon amawaw daytoy utek ko iti information, new information and reading. Reading was my primary source of information. Dagijay although ibaga tayo langan conversations at home can do so many things iti tradition story this is one thing gayam payakayat ko nga ibingay iti tradition mi ngamin storyteller daydi lolok daydi lolak daydi may nga ikit ko ken uray dayjay kasinsin ko ngay ninauna nga adayo ngay ninauna ngam siak so storytellers da amin sa malagip ko daydi lolok idi tirabi iti pangpatpaturog na kanya dagiti epiko ni apo ni Bulinayan apo ni yung mga dagiti tingyan lores so dagiti atitidog asar sarita ti pangpatpaturog daydi lolo mi kanyak ngem dayjay met dayjay lolak ken datay ikit ko ken datay kasinsin ko sa bali mo ti forte da kasla nursery tales isu nga kasla epic nursery tales nagkukumbine siguro amin dito yung utek ko dagiti abanbanag they were all accumulated by my sponge brain when I was very young. And then I came at a point nga uray siya kayat kumutun ti agsurat. So nga kunak kakabalan daw kasla no ubing ka expose ka kadagiti naduma mga basbasaan kunam kabalan da kabalak mo't siguro
padasok man ket di. That was what came to my mind, idi. Ket idi so tsaka mo naman no ti taon ka, I was about 10 years old nga padpadasok man nga usaron ti Ilocano ti panagsurat ko kunak idi. Ko kasla adda sarita a sinurat ko at ti character ko dayjay lang character ko ti malagip ko babae dayjay nga ubing nga tinagan na kat Voyager dayjay lang ti malagip ko ngem one time na di kat nakadulin dayjay ti drawer ti lamisaan nga ususarak no kasi nga agsursurat ako no agad adalak nakitak na minsan nasukalak ni tatang ko nga basbasahan na dayjay nga sarita. Tsaka mo medyo I was embarrassed kasi kanyak nga biyang that was just it was a personal thing. At that point, personal thing ti panagsurat ko. I just wanted to say something. I just wanted to create my own story kasi jay idi. So medyo na-embarrass ako di makita nga basbasahan. Nang hana ka nagpadlaw, nakita ka basbasahan na after he put it down, edi bimaba, taday nga ito nga min day lang alamisaan, inininayad ko nga inala, day sinurat ko. Paunag ko kadagay, ayan, dagay papel. Tapno, awan ti makalukais, awan ti makawarwar. But then, I have isagwake man ditoy. When I became a writer, my father was my first and foremost fan. Hindi mangrugi ako nagsurat. Isula ti numero 1 a fan ko. And perhaps he was proud. Nakita na injak amo na niya tirik na ti ama kidi makita na dayjay nga sinurat ko dayjay Voyager. I never asked him because I was so embarrassed. Okay. Uray no na embarrass nga dayjay tinangkel tay iti regat kong agsurat. Nagikurkur itak kadagiti verses, idi adda ako niti grade 6. Na-inspirar dayto di ba basbasak ti comics ko na. Adda ngamin title ti comics nga medyo cheesy ko na tayo tatan ngam kanyak idi for a 12-year-old. Wow, napindas dayto ko. Ti title na ngamin dayjay nga serye. Novela ti comics, Dearly Beloved. Dearly Beloved. So, kung napindas sa daytoy adaptarot datoy mga rami dakman ti Daniw nga kastoy ti title na. So, nangarami dak ti Daniw nga ti title na Daniw ko nakidi English dayjay English dayjay. So, ti title na Dearly Beloved. Ti lang malagip ko ijay, dayjay lang first line. Ti lang malagip ko tatan dayjay first line ko, syempre cheesy. I was 12 years old. And I thought I was doing good. J-line ko kunak, I walk on the lane of the past. Wow. For a 12-year-old, that was something. Nakikita kayat ko nga katawaan. But then, do not laugh. Kasi this is where we are going to now. Idiada ako niti high school. So at the notebook kunak sige nga surat-surat kada iti daniw kano nga kunwari iti English ti ti medium ko ti language ko idi. So at the notebook ko, sa notebook ko para dita. Then nakita DJ may semester iti high school. Kuna na kastakot among sa kabagalam tagsurat kuna na. You have a mastery of the language. Amom tinuans ti lang amom DJ amom usaron data lengguwahe ko na English DJ apo ko na ituloy mo tagsurat uray no inaldaw praktisam tagsurat nga inaldaw uray no anya isurat mo ko na and kun ngagpaiso niya apay nga tanga di nga jak aramiden kayat ko DJ I wanted to write just about anything at dayjay siguro at dayjayan dayjay bukal nga kayat ko tagsurat kayat ko aduti kayat ko nga ising that sort. So inaldaw I kept a diary. Kasi dayjay nga balakad datay mestrak iti high school I had it in mind. Iso nga inaldaw manipud iti high school inaldaw dayta at the entry iti diary no mano nga notebook hantayin nga bilangan no mano nga notebook
Ano, kita, tanda pa lang dahil yung sinusurat ko nga diary. No, kita, it does not mean anything to me now. Kasi, that's trash. Basura. Kanyak tatana, as I see them now, akat katawa, kaya't ko nga katawaan. Ngaman niya ti point, adal ko kada ito eh. At kaya't ko lang nga ibinglay kada kayo, asaan, I was not a writer overnight. And this is also one point kada gijay makisalsalipiti sarita. You cannot be a winner overnight. Pagbanugam data, ano kung baga kung no buneng ko mamasapol nga asaem nga asaan aging gati dumteng kay ti may sa panawan han mo mapupuutan pulido wenno natadam gaya man dayta abuneng. This is I can writing also. Saan nga automatic ti panagbalin a manurat. You have to do it over and over and over. Isu nga idi DJ surat ni Manong Greg kanya kidi kunana encourage the same encouragement which I got from my teacher, the same nga in surat ni Manong Greg. Ako na nakat sa anak man naniw ngem kasla da makita ka potential day naniw mo isu nga inted ko kada jay masaknan. Ket kaasin na apo Dios na ipablay daniw. Iloko ket kunana tilang may bagakeng ka, agsurat ka, which I had been doing since I was young. Agbasbasa, agsursurat. So, dayjay di training ko. Isong I may not be the best writer. I may not be the best writer, Ilocano writer or whatever kind of writer. Ngam DJ training mo nga rinugyam iti numano ti tawen mo, it will pay off, promise, it will pay off no naanos kalakit di amang patanay no anyaman dayta nga reget nga daken ka ngum kaskay kunakon adda DJ abukel siguro adda kanya kon DJ reget idi ubingak paylaeng, but I had to do something about it. This is what Ria is. That's why I appreciate Ria. Iso nga in quote ko ni Ria dito eh. Kasi na-appreciate ko DJ reget ni Ria. Probably haan nga dito iti nariingan na lingua franca ura at DJ Bagyo. Taamok ngamin DJ Bagyo kung medyo Inglesero dito tao jay. Nuhan nga DJ native tongue da, English di preference da. Man uti they use Ilocano for survival. I mean to talk o to yung kay Jay Palengke basta pa lamom tag Ilocano yun for survival ti Ilocano Jay Bagyo idi estudyante akay inja kamutatan ngem Jay ti padas ko so ngem anya ti naramid ni Ria kas kanya kas Jay mati naramid ko kunak we had been trained to use English as a means of survive to survive or to be accepted in society kasi na uray tatada pa lang day naganak amamati nga no nalaing ka nga aging less you have an edge over people ahan nga makamo nga aging less kasi dito ti lingua franca ti lubong dito ti lengguahe ti yung naghaharing uri kunada hegemonic language. DJ ti accepted lengguahe iti business kan amin nga transaction ngamin kaadwan na nga English ti uso sarenda. That's why I do not blame Ria or her parents or any other parent. We encourage that nga sursuro nga umuna ti English as their lingua franca more than any other language, local language nariingan da. Kasi DJ mo ti training mi idi nga maging gatatta kasi pa lang ti makitkitak a trend nga kasla superior to English over anything else. But so I was writing in English even when I was in college. Idi adaki idi nagisuro ak kami nun kunak nga kasta masapol gayam nga i-sharpen ko ti Ilocano kasi I was teaching to students at lingua franca dapat Ilocano. Dayjay ti lingua franca ijay abra. Uri no na duma-duma dagiti dialects ti uno lengguahe ijay according to the tribe where you came from, Ilocano pa ilang ti masusar for business and everything.
So kunak masapol nga sursurak man nga Ilocano kunak. And so hindi nagsursurak nga Ilocano, nagsubliak ti Bannawag kasi I will just tell you no anya tiga po nagsubliak man nga agbasa iti Bannawag. Naging amin barkada kay Jay. No every time nga sumang Bannawag, pag inagawan da ako na nangakasta. Ako muna. Ay siya aguri ka siya pinabasa kapat ko fighting pogin sa idi. Kanayon dapat padaanan. Yung fighting pogi. Sorry, Manong Johnny, i-plug ko man daytoy because this is one thing ibagbagak amin dagitoy. Tapno adda idea yo no apay adagitoy ket nagbalinda nalatak kuno naging popular. Kunada nga kas apay nya ngamin dayta kunak na da pagsarsaritaan da ngamin nga kunak no adda chismis si Jay barangay may wano ni kastoy nga tao no ni kasi sino dayta ko nakakasta kanya da ni kastoy ada inja kamo ni Makaryo ko na dan sa wano ni Muyak or whoever nga character Jay fighting pogi tapos sino data nga Makaryo so nakakasta daytoy ne ko na da fanti bas-basahan dagayam Jay Bannawag iso nga ko oh my god sabi ko akala ko totoong tao yung pinagsasabi niyo diyan iso ko katawa da nga katawa iso nga ko anya paya nga katawa kayo nga katawa ko dahil yung mga min fighting pogi nakakatawa something nga kasi chay iso nga ko nag-interesa nga kasta okay I will go back to Bannawag aside from books aside for the libro ngo susarin mi sige nga agbasak man ulit ti Bannawag kitag pa iso nagsubli iti Bannawag gapo iti fighting pogi. And I was thankful that I got back to Bannawag because at that point ko nakakabalak sama mo tagsurat ti Ilocano ko nakidi. So pinadas ko that was the point anang ipatuludak ni Manong Greg. Ni Manong Greg tinang ipatuludak ta editorial director sa Lejay. Sige isuman lang hindi bang ipatuludak ko na. Diyak mo pa lang hindi nga ni masapol nga datay editor ti Bannawag ti pangipatuludam ti sinurat mo. So hindi simong bat ni Manong Greg and na-publish Jay I have to go back to Ilocano. I have to learn the language again. Sa Bali, the conversational Ilocano. That's how I realized then. Idi impablak ti Bannawag da idi imuna. Ang sursuraki din. Idi impablak da idi imuna sa laysay ko. Maipanggap ka dagiti tingyan. Nakita ko kasano naglupos, nag-evolve dayjay sa laysay ko. From the salaysay nga insubmitir ko, naglupos dayjay apo, na-edit. So, hindi nakita nga kasta, medyo na ba inan nakitibagik. Ay, so nga ko nakasta, okay. Sa Bali, ti syntax, ti Ilocano, kan Ingles. Masapul, asursurwak manen, I have to go back to that language which I have left so long ago. Isu ko na, okay, I will start. Ket ijay sinursurok, gaputoy pan naka-edit. Daytoy taramiden nyo, daytoy ti bagbagak kadagiti young writers, no ma-edit dagiti trabaho yo, saan nyo akagura, saan nga da kayo dayjay sinurat yo, produkto yo lang dayjay. Ket no addaman na edit at trabaho yo, gaputa kayat ni editor mapapintas dayjay gapuanan nyo. Dayjay tinapasama kay jay amok no kasano ti pan naka-edit daydi muna sa laysay ko. Isu ti nakaadalak nga kastoy gayam ti pan nakausar na daytoy. Kastoy gayam ti the nuance of the language. That's where I learned how to write properly in Ilocano. And the thing is, idi ubi nga, di ba, kung nakada kayo, idi ubi nga kagbasbasa ako iti Bannawag. Dagitoy gayam, no anyaman dagitoy na basbasak idi saan gayam anapukaw dagitoy. Uray dagitoy nang nanggag ko sarsarita, kan amin nga na-experience ko, amin apadas ko, nakadulin da amin, ijay utek ko. Probably, as Ayn Rand says it, they are all kept in your subconscious. And when you need them, you can draw them out. Ditoy adda imbakan nyo, adda naka urnungan amin, apadas yu, amin nga impormasyon nga imay kada kayo, maurnong da amin di ijay subconscious. And when you need them, you can easily draw them out.
ay inja ka mo ngam kasjay ti padas ko ta idi agsubli ak nga agadal iti Ilocano ijay mas daawak ta apay nga amok dagitoy nga term they all came back to me. Amin nga naadal ko idi ubingak. Amin na nabasbasak sigura idi ubingak. They all came back to me. That's how I gained facility in language. So, ahan ko nga pa nang ipangas, makapag-edit, makapagsurat, makapag-translate iti Ilocano, iti Tagalog, iti Ingles. I do not say that I am expert in all these three languages, but I can. I can write, I can speak, I can edit, I can translate in these three languages. Haan nga gapo, nasiri ba ko na niya, ha? Ngam tikayat ko nga tikayat ko ka i-emphasize ditoy, probably, dagijay no espungha kumati utek, probably, amin, anad-adal ko idi ubingak, adda amin ijay, and anytime that I draw them out, mabalin ko nga irwar, o mabalin ko nga, o kasla computer ko man ya, nung naka-save amin ni diskette or hard drive ta DJ utek tayo kat kasala hard drive di computer. Nakadulin amin nga information nga ijay nga naalam. And then no kayat mo nga alaan ti may isang you draw out one information and ijay mabalin mo nga i-retrieve ijay nga information. Thank you kadagi jay ko. Thank you kadagi sige basa akto amin madamdaman. Okay. So apay nga istorya amin dagitoy wan kas imbagak tatayen kasi imbagak tatay kayat ko nga ipakita asaan nga overnight ti panagbalin ko manurat pinulo a notebook tinaglaon iti diary ano basbasa kita kayat mabasa ti asinuman. I don't want anyone to read my diary, of course. Ngam dagitoy tinagpraktisak tapno mateneb ti kabaylak iti lengguwahe, which I think Ria is doing now. Ria, congratulations. You're in the right on the right track. Tapno maigamak ken daytoy iti kayat ko nga i-emphasize. Tapno maigamak. I hope you will remember that. Tapno maigamak ken maadal ko a kontrolen dagiti balikas. Which is one that our young writers lack. Daytoy iti nakita ngamin na problema dagiti makisalsalip. Adalan nyo a control saan ada kayo ti kontrolen ti balikas da kayo ti mang control ken mangigem kadagiti balikas yo agbalin na pasat ti kinatao yo dayta through practice in time you can do that. Kayat ko nga ipakita kada kayo padak aman nurat atawan met ti binusbos ko ken ginasot no di man rinibo ababasaen ti nagsakduak kadagiti labben ko ita abalikas. Kas ken Ria, Ingles met tinagbalin na lengguwahe, ngagpanunot idi agbasbasak. I was trained to think and write and speak in English. Watak okay, imba in-share ko day jayan nga idi nagbasa kakasapulan nga amok tag Ilocano tapno i-explain ko kadagiti estudyante dagiti nadumang handa nga mawatan iti Ingles. Kaya't kung ipaawat day jay kanya da in Ilocano in a language that they can understand. Ditoy anaadal ko no nga haan nga agpada ti syntax ti Ingles ken Ilocano. Ngamin iti Ingles, this is one thing pay attention to this young writers nga na trained iti Ingles sa pagsasao. Ti Ingles ngamin umununa dayoy subject ngam dayoy predicate. Ngam kada tayo ti Filipino, ti Tagalog ken Ilocano umununa dayoy dumawan pa iti subject. Predicate lang, dayoy lang action. Sige, padasin yung you do not say siyak agsarsarita. You say agsarsarita ak, di ba? Niladuma mainayon pa the doer of the action is naisil po is connected or they are together. We join them together no. Siyak mangmanga, you do not say siyak mangmangan, isuna mangmangan isuna kuna tayo, di ba? Agsarsarita ak mangmanganak, tumartarayak, those things. Dayjay ti number 1 nga naadal ko idi. So, daytoy ti leksyon nga kayat ko met nga ibingay kada kayo. No kayat mo dagsurat iti maysa a lengguwahe, sursurwem amin amay naig ditoy. Tapno naanayas ti panagsurat mo, aglalo no sarita wenno daniw ti kayat mo asuraten.
kat dayta tinaramid ko. And I think that is what Ria is doing now. Nalawat ti sakop ti bukabularyum, makapagpili ka, kadagiti mayan natup abalikas, para iti sinurat mo. Tapno nalawlawag, ken nalaklaka, amaidanon mo, ti kayat mo a mensahe. Kas pagarigan, anya ti pagdumaan ti arbis ken ari mo kamok. An mo nga ibagalatan no, agsursurat kan, manurat ka, han mo ibagal, ay agtudtudo. So how do you say it? Anya nga klase nga tudo? Kasla maibuy-buyat, arbis, wano kasla lang agtintinag nga whatever, kasla agtinag alwa, or there are so many things of saying agtudtudo. Or there are more specific ways of describing ti panagtudtudo. Ang lalo kada tayo nga Ilocano. Wano kada kayo nga Ilocano kayo. Agsursurat iti Ilocano. So dapat dumaan ti ari mo kamok ken arbis. Han kade. Daytoy pay. May papanti wa daytoy. Dagi sounds diba ti no ibagam nga danapeg. Danapeg kuno tayo dijay. Paddak. Wano arim padek. Diba dapat dumaan lagi jay. So this is what I mean. Adadagi specific aban balikas ama balin nga usaron tayo. Tapno more specific dayjay mensahe akayat tayo nga idanon iti agbasbasa. Wano asino man nakasarsari tayo. No anya tinasaysayat nga usaron ka dagitoy. Sayang gusang wano chismis. Dana wano dalan. Tagainap wano darepdep. Dagitoy. You can yes, I think Ria is messaging me kunana adan sa nasursurok ka 20 words iti Ilocano para iti todo. Use them in your writing. Dayjay tigi gapuna makita yu datan na apay nga ag-emphasize sa iti lengguwahe. You cannot use all the you cannot use all the concepts that you know about writing no saan ka familiar iti lengguwahe. No kasano nga usarem iggamam kontrolam dayta lengguwahe. Because this first and foremost language, if you are a writer, language is your foremost instrument, medium. Iso ti foremost nga medium dayto. There is no other. You have no brush, you have no anya pa han ka nga escultor, han ka pintor, balikas laang ti kwa, balikas laang ti medium mo. So dayjay laang ngem uray no kunatay mo balikas ka masapul nga ammom na nya di dayjay balikas nga ususarem. So daytoy ti bileg that this is the power of language. No sarem ti umno a balikas iti panagsurat mo na bilbileg ti saritam. No ti mensahem ket maipapan iti panagino daytoy adda may sa naadal ko. Han mo nga ibaga nasalimatmat ni kastoy dayjay karakter mo. Okay. No nasalimatmat okay amo tayo amin dayjay ngem kasano kasalimatmat nga tani kastoy wenno nainot wenno ever. Di mo siguro ibaga nakirmot ni kastoy nga tao. Han mo nga no iladawan mo dayjay di ba? Sometimes we do not use direct words like that in our stories kasi kunada show, not tell. So, kasano, adda may isa pa nang iladawan na itay kaanak Jack Malipatan no may panggap iti kina panaginot no kinakirmet. Kunana ka, ay sus, auntie, no amamam lang iso no nakmakitam lang iso na halos bilangan na ultimo nga binukol ti kanan na nga innapoy. Nga awan ti numabalin ka awan ti matnag amurkat na. Very descriptive, di ba? Oo nga no. Hanang imbaga nga amam nakirmot iso na hanang imbaga nga kasjay ngam dayjay pa nang ibaga na nga halo numabalin ka bilangan na ultimo jay binukol dayjay kanan na nga innapoy tapnawan ti matnag nga amurkat ko na. Wow. You know what the person is. Amo mo na niya dayjay nga anya ti description na dayjay nga taon mo na niya ti kinataon na anya ti character na dayjay nga taon. And so adda dayjay kayat ko nga okay maybe at this point ausarek ni Jesus Christ amo na nga dayjay di ba natangken ti ulo ti tattao nga kaslay tatta nga uray no adalinteg ket
uno agisursuro dati morality or anything, nagrigat ka makaahot ti tao, di ba? So, uray ni Jesus, nagusar iti parables. Tapno, maibagana, wano ma-emphasize na dagay kumanaunag apan nursuro, ang mabalin nga di na may baga nga, ayatem ti padam nga tao, no, mamakawan ka. How do you say that in words or in kasano nga ibagam data nga haan ka nga lecture nga mamakawan ka. Malagip tayo DJ ko niya, DJ ama, DJ dua nga anak, DJ the prodigal son. No kasano ang mamakawan ti maysa a tao, wenno ti maysa nga ama. San na nga imbaga nga, ay, DJ, no, basol ti anak mo, masapol pa kawanam. He did not say that directly. Kuna na, ito'y, DJ, iso nga nangited ti parable. And this is what I mean. We can make our writings clearer by using words, specific words for our writing. So, I think, sapay ko naadalyo kada ito'y nga imbingay ko tataka na kayo. Manong Mario? Thank you. Stagnina ti anos yumot kanya. I think it's 1 full hour. Kita ko dito, may isang oras na nagsasalita ako eh. Well, nakatingin na kami may gusto yung mga kapadasa may panggapiti nagsusurong nagsurat kahit kapay kumata dahil ito nati maling pagtulagan dahil aga nga magnurat sa nagtayin ka dahil unlock na to lalo natin ko ng patay nga ada mo kayo duma pa nagpalpalubos kayo gikan na tayo when nakaslala pa di encourage nyo tayo, di na matumag sa English. Ngayon ti paka-titawan datatan mo, dagduma, iti mga niya tipat sa sauda. Kasi ti ako ko, napanagbuya iti TV. Kasi ti English nagtan, ti pagsasauna mo ko, matutulan na iti TV ti ko. Kat mabayin na pa na dumata, kasarita kiti Ilocano, English mo isong batan. So kat jamo no kasanuntot panangkiltiliw na kada iti balikas ni Ilocano no kas parigan man takayat man tumit kag surat. Baka English ko metla tanto pala surat nam sapek matisaan. Adda kadi just ni naman siguro ituloy tayo at question and answer portion dati seminar tayo. No, dapat dagiti mayat nga agsaludsod may panggap iti kay imuno na nga lecture ni Joel ti karakter ti kagagalan na ken ti lokalidad na kastamet ken iti lecture ni Estela may panggap iti paritiri ken foreshadowing ken kay tagat na palabas ken maudi ate panangkiliba iti balikas nga ken ti patay ti lengguwahe ti panagsurat nga lecture ni Rada tayo may nga sa lutsod nga madati pa dito adati may isa nga may patulog ito nga sa lutsod manipod ka ni Claire versus pas pagarigan ti metrong siguro ken ni padatoy. Todo time. Pas pagarigan ti genre ket ngayon surat mo sir ket about horror when no crime. Kasano tayo balin a pulso o when no kababalin mo amanurat kat nun saan nya gladingit makikot when no mapektaran unay kakaririk natin makabasa. Tipod ken Claire versus Joel. When ninong na adan sa dati na i-message ko itayan nga parang sumbat ko kadeta
peso aja ko na ket no ti genre ket sorry, lagi nakapakat na ti earphone ko. No ti genre nga pag nasuratan na ket horror kada crime ko na ket di kami di kitay paset ti fiction nga specialized di kitoy niche kategori di kitoy ket siyempre no para horror ket masapul nga in sync naka the synchronization DJ audience kan DJ author saan mo nga matikel DJ saan mo nga makiki DJ bubutngan DJ audience mo no saan mo nga datay tip-tip dem DJ panagsurat mo iso nga masapul nga mariknam umuna ket mariknam ket kasda datay genre sub-genre kidi nga makapakatawa sarita ken makapakatawa nobela masapul nga sikati umuna nga agkatawa ket pudno dayjay kunada ket experience kanomot ni Apo Johnny Bulong detoy nga no kano masurat na dayjay chapter nagagkat katawa kastamat ti riknak idi sursuratak dayjay o may kandida no malpas di chapteran agkat katawa akmat nalpasan na dyan pa nakasurat ko ta siguro sika ti umuna sika nga author ti umuna nga makarikna mamat na di pa nagsurat umuna dayjay channel na dati pa nagsurat tayo kat umuna dayjay rikna saan tumapaninjay panunot iso nga agdalan ti rikna sa karita example tayo datay kunak datay sarita ni Apocles nga kadena de amor kat ura man pay kasanot ti basol ginagawan nga amada ket masapul nga buklen da dayjay pamilya ket suportaran da ni nanang da tapno iso ti ang pangrunaan da ti dayjay rikna ti panag maysa ti kaamaan. So masapul nga no horror mo nga talaga ti panang ti attack mo ka dayjay saan mo nga tip den tama no crime nun ko nakita depende nga min DJ punto de vista no detective story akat medyo no kas kalag sursurat nga digiti ti panahon ni Apo Sebelas ko akat medyo na dati approach na kat investigador di kategori medyo devoid of emotion DJ more on DJ logic DJ sarita no kasano nga napasamak DJ anya ti motibo na anya ti nakagapo ti dayjay pasama angam no dati ti puntol bistam kasi ti affected agad talaga nga heavy pamo data emotion na talaga tapno in sync kakadayjay target na audience mo. Sa pagkakang kami na din kami si Michael Matugay natangatan ni Pare Francis Matugay makatikaw ito nga usar kanang isarita na po makatikaw iti umno nga usar iti ken iti mabalin apo mangipeg kayo iti practical technique iti mang perfect iti aytoy thank you apo. Joel. Agkatawa ako manang Linda ken Joel. Stelawan. Si kalangin Joel. Wan. Pud no dati tiken iti. Kat nabayag nga pinapod no ij indata programa tayo ninong programa. Daming programa mi kada ninong Mario kada Apo Elisa Erise. Dati ij DWAT. Schools Division Tilawag City kat eta talong session sa akin dengan na-discuss data tiken iti pernah kausap dati tiken iti ngamin pada nga artikel artikel dito ala denggam nga nalaing dati sumbat ada dati ortografia tayo
Kasi may open forum pa eh. Oo, open forum. Sa bagay, ang damot ti lecture mo, kit di may papagita ako nakaserye man. Kuan. Ala, mabalin kabsat nga Sir. pasong batan to no panahon ti ortography langan nan datoy tapno ti kastagat ada di DJ pwede duma nga related ka dito topic ko tayo ta kabsat i-correct song batak to no saan nga bata kamat dito kakadwa ken no ag-message ka kanya song batak ijay. Sige, one thing lang, very very short. T is an article. Iti anya ti function. DJ laangan Joel ti bagam. Not Padadaman ang article dito. Padadang article. It's just the use. Just the use of the DJ T vowel kan article la usaron kas determiner DJ T. Ken may sapay ng usar na isu DJ equivalent ti O. Yes. DJ short. Yes. DJ long and short na. DJ Yes. DJ is also an article ngam pakausaran na dito ikat no adda DJ aglawlaw wenno uneg wenno asideg kada DJ banag aspiring ko ma iti lamisaan saan nga DJ lamisaan tidak takamatan mo di DJ aglawlaw wenno asideg wenno DJ basta may asideg kada DJ proximity DJ lang ti long and short. Intas na sumbagay jay, yung kumatay kapayan, agad ganto kay siguro na masumbatan no ma-discutir. Ajoran day tayo kay. Ada pa tadi di gabungan sa likod? Ako tuloy na pala dati ito. Lalo ko ada ko dito yung amping ng kami. Ay mabalin ko na yung tayo, yung ka yung sa Facebook, mabalin nila kasi ang ko ito yung tayo sa diyan, yung sa lusog tayo. Tatlo ng masumbatan. Kasi na dapat ay baga, digiti lecturer tayo. Alam, kaya din ka no, photo. Ay na. One, two, Ay na. talo. At lang arogan, nangisip ka. Ay na. Go na tayo. The lecturers, the certificate Virtual? Virtual certificate. Ito, nagaluti pangwa keret tayo tiyati numaleng. Ito kapataga, may kasalanan sa mga basa kaya ipa ay tigoning Pilipinas, gumula di Mannorat, ng Ilocano sa Pilipinas, Kambalas ito ay koy sertipikot ipamagayaw kenni. Tuwag di Manuel, Pera Guerrero, Limbawan dong. Kapoy iti panangipay day ti buong nasi buong iti webinar iti panagsulat iti virtual edition ti Dap-ayan 2020. Seminar ti lengguwahe ken literatura Ilocano naiyan a convention ti Gomez. Nangay babayan iti Zoom
Ada si mana bisa tinggal. Kenapa aku kan ano yo, ako sekjen ada dari Pakamo. Hello. Thank you, Manang Mario. Manang Linda, Ria, Ken Apo Joel. Gayaman kami, Thank you po. panahag invitation sa ikaw na limang ng Linda. Na very short notice na kita nga invitation. Super short. Very, very short. Kasi una, Super nagastayan talaga totoo. ang matuloy na ito'y dapayan tayo kapag sitwasyon ng COVID. Inunos tayo na-revise the plan and budget. So nga, gayaman kami, tanawan kayo nga nagpabuso ito orasyon. Rigat. So yeah, gayaman nakmang Linda ni so nga din, in Bulgardan, no, apa nga, sino muna nga n'imbitaran. So, kapag busy na kayo mga lecturers, mapada tayo mga busy. Yan ng Linda, dapat lakad na tayo. At mangyari dito, mapasamak no bigat, isang daw, ang iti serye ti lecture iti ortografiya. Kasi ko na, at busy na kiti dito mga imbitaran ng speakers, so nga, ada lang siguro maraming adjustment. So nga, ipaawat ko nga, iuray ko mati anunsyo, iti schedule to ortografiya, ang gingkano no maradama. Di mangyari, talungal tawa ti serye ti ortografiya lecture. At maramat to ko mga sa textbook sa Dagi Tarabay 2012. Nung tatapiyo, isagana yung data ng sarang tayo ito nag-lecture sa ortografiya. And again, at tumataldaw dagiti manurat, manurabi ka dagiti manurat ito no, Biyernes. Then, ito Sabado, sa tayo culmination, can award dito. Dadya lang anong mo rin. Sa lawag awang pa, bigay eksakto nga oras kita ng rugina ito sila. Aji ortografiya? Okay. Kuya mo lang, damat tiki din ng i-discuss ng tayo pinadaan na yan ko, aji eksaktong oras. Ay, yan ang natupet ko, kasi masapul nga ag-agree pa dagiti speakers ang bandot dito ko. Oras kan dagiti sistema. Weekdays kami na day, busy dagiti dito mga kakatotay. Kasi nga ako president, kamu, dapat gusto ni kanina kaya di amin na binyag yung pangbuhay kaya may tagwang na albert di virtual sabi ko mati tuloy yun si binyag na nagbungan sa manin ito no bigit karoon nga aldaw. Gusto nina, stay safe. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Lopay gayam. Picture. Picture taking. Picture. Sige. Pag-i-open na yung video yung rodent na makita niya po. Sa group picture ni Ana. Na paano ba? Paano ba? May ano kita group picture. Tapos di background ko, damdamagan ni Manong Jaime Raras. How did you do that, Stel? That is Mount Ulap. Pinapan kami nag-hiking, pinicture ko, and then pinilakay, pina-enlarge na. Awisan kayo ito dito nag-hiking. Napintas di view na. Sige. Virtual. Dati virtual. One nga rod. Pati. Yung pagarup ko nga rod no. So, di background the game books ko. Ay, ang galing. Kasi mati ipagarup ko datay. Just la virtual ko ako na. Ganda. Anak gamin nga makako-ejirwar. Ejirwar ako pero maganda eh. Panahon na. So, ganda. Okay, picture san? Okay na? Okay. Nakapicturean? Documentation. Documentation.
Okay na? Okay na? Madam. Documentation para di ko nito. Okay. NCCA.